ning maw. Halleluiah. Topa lungdam ung ei, nangman na tate thupha hong pia in, Topa nong hehpihna tawh nong tuam a, nisimin ka vaksuk ka vaktohna uh ah Topa nangmah in aw kimat kihen theihna tampi om mah leh tuate panin Topa nangman suahtaknate nong piak zel man na tungah lungdamna min siangtho kong phat uh hi. Pa aw, tunin Topa nangma min tawh khatvei ka kikhaihkhopna dingte uh ah, aw tunin Bible study te ah nangma Kha Siangtho nong makaih inla Topa, kote ngaihsutnate hi zaw loin nangman Topa nangma deihna thute Topa kikumkhawm thei dingin nangman thupha hong pia inla, nong zat ding na tanu zong Topa nangman ka ngaihsutnate le Topa nangma ompihnate hong ngahsak in, a za mangai mite a dingin zong Topa aw nangman thupha hisak in ci utin ka hun le ka vai khempeuh nangma khut sungah Jesu min suang thu kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni-in ah mate i kikupkhop dinga kong teel ahi Lai Siangtho ahih leh James a lian 4-na maw. James a lian 4 a neu 1 pan 10. I mu kim tek hia? Simkhawm ni maw, i mu a leh. Leitung tawh kipawlna, note lakah a om kitotna le kilaina koi pan hong pai ahi hiam? Deihluatna lungsim na neih manun note pum sungah kitoktok ni lo ahi hi. Na na deih uh a, ahi zongin nei lo na hih manun mi na that nuam uh hi. Nate deihna lungsim na nei uh a, ahi zongin ngah zo lo na hih manun kitawngin na kilai lawh uh hi. Pasian kiangah na deih uh ngel lo na hih manun a ngah lo na hi uh hi. Pasian kiangah na ngetsun uh ciangin zong note nopsakna ding bek ngenin na ngaihsutna uh mal lo ahih manin a ngah lo na hi uh hi. A citak lo mite aw, leitung tawh kipawlna in Pasian tawh kigalneih ahih lam thei lo na hi uh hiam? Leitung tawh a kipawl mite in Pasian tawh a kigalneih dingin a kibawlbawl ahi uh hi. Lai Siangtho sungah eite sungah a hong guat nuntakna Pasian in ngai mahmah hi ci-in a kigelhna mawk nai-in a kigelhsa na hi uh hiam? Lai Siangtho in Pasian in a kihihsakte nial a, a kiniamkhiatte a hehpih hi a cih mah bangin Pasian hong hehpihna lianzaw hi. Tua ahih manin Pasian thu na mang un. Dawimangpa na nial un, nial le uh cin no kiang panin taikhia ding a, Pasian kiang nai un. Nai ding hi. Mawhneite in na khut uh silsiang unla, a kineihkhem in na lungsim uh siangsak un. Dah in thum in kap un. Na nuihnate uh kahna suaksak zaw unla, na lungdamnate uh maigumna suaksak zaw un. Topa mai-ah kiniamkhiat un. Tua hileh amah in hong lianbawl ding hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal Topan ei a dingin thupha hong hisak ta hen. Tunin mate, ko zong ka bus uh ngakngak in a, tua le hong lem lo tua kawmkal ah maw. Hiah tek Grab tawh hong pai maw, Topan hun lap tak a hong tungsak veve maw. Tua Topa tungah lungdam ko ing. Tua ciangin a tunin a mate, i kikhupkhop dingin a hiah James sung mate kong teelna pen ahih leh, eite i pen, James laibu sung, James laikhak i et ciangin a mate, James in a pen thu um mite mun khempeuh ah kithehthang mate, Pasian mite a dingin a, a gelh hi in a, tua khit ciangin a Jesu Honpa Gumpa sangte tungah hanthotna mate, bangci mite tawh bangci kizop ding le, tua khit ciangin a nisim i gamtat zia dingte maw, Jesu i upna hangah mate, khuavak tangsak a bangci gamtat zia ding cihte tampi tak hong genna hi in a, tua khit ciangin a mite tawh i kithuah ciang kampau dan ding cihte khawng ahi zong mate, nisim a i zat pah ding thute vive maw, i upnate pen mawk koih lo a mate, bangci zat ding cihte nangawn a mate, a neng a tawng a hong genna hi in a, tua sungah pen bang thu, Khristiante i bang a le i muhzia tawh mate a tuamtuam thuhilhnate hong gen in a khat, tuate sungah pen hi leh upna le pilna cih bang maw, zawnna le hauhna cih bang in a, sinna le zenna, zakna le sepna, mi deidal loh ding hilhkholhna cih bang maw, upna le sepna kizui, Khristiante le kampaunate cih bang, Khristiante le leitung mite cih hi in a, Tua le thu tuamtuam hilhna maw hi na. Tuni a i kikopkhop ding ahih leh pen Khristian te le leitung mite ci mate, ei Khristian te le leitung mite i kilamdanna maw, tua kikumkhawm ni na, i hih theih bangbangin mate, gensuk ni na, tuni na i gen ma-in maw, thakin lungdam i ngei mate, kei zong mipi mai-a ding pakpak lo pawl maw, Pasian min phat khong nuam i sak hang, Pasian thugen pen kiding pakpak ngam lo maw. Ahi hangin a Topan mate, i lawmte le hiah WM makaite hi in hong makaih nopna tawh mate, hong pattah nopna tawh, hih bangin hun pha hong piak man un ah Pasian tung le amaute tungah lungdam ko ing. Tua ciangin ah, tuni na hih sungah pen ahih leh, a masa en leng maw. Verse, tang khatna ahih leh pen, note lakah a om kitotna le kilaina koi pan hong piang ahi hiam? Deihluatna lungsim na neih man un note pum sungah a kitoktok ni lo ahi hi ci mate. In kitel mahmah maw, i nuntakna sungah mate, na khat peuhpeuh, i deihluat ciang i lungsim sungah kitawngtawng mate, ei le ei, ka ngah mateng cih khat mate, kingaihsunsun in ah tua ciang, deihluatna mate, ka genpi nop ahih leh na pen deihluatna hangin ah maw, i ciang i lungsim a luat pen hoih lo ahihna mate, tua khit ciangin ah, heh ciang bel thu khat in mate, heh luatna ci, i heh luat ciang zong i lungsim a kitoktok hi lo hiam mate, a kuamah peuh hi dingin upmawh in, kei bang hi leh kitoktok kisa, kisai vatvat liang hiam. I genkhiat ma dong i lungsim tawngah om kei, phu datdat kei maw. I genkhiat ciangah bang a leh, veng ci tua pen, tua i lungsim tawngah a phu latlat mate, a phu vatvat ong toktokte hangah eite pen mate, hihte pen bang hangin piang thei hiam cih leh, leitung mite in, gamtat dan ahihna maw. Tua khit ciang deihluatna cih pen mate, hiah, Timote, Rom sung ahi zongin ah, Timote nihna cihte ahi zongin ah mate, Titus a lian 3 a neu 9 cihte ah zong mate na kigen in ah, Peter masa a lian 2 a neu 15 tua en ni maw, tua. Peter masa. Peter masa a lian 2 a neu 11 ah, ka itte aw, hih leitungah gamdang mi a pem bangin kingaihsun unla, na kha nuntakna uh tawh kilehngat pumpi deihnate na kikham un ci mate. In, tua khit ciangin ah, Timote a lian 2 a neu 20 le Timote nihna a lian 2 a neu 23na, thu kihaiselna thei lopi a thu kinialna na pelh un. Tua bangte in kitotna a piansak lamtak na theihsa ahi hi ci mate. Hiah, Paul in Timothy kiangah gen ngiat mate, ei thu um mite pen maw, i thu kihaiselna, kitot theihnate pen pel ding hi na maw. Tua khit ciangin ah, ei tuni pen hi leh nu WM te thu hi deuh ahih ciang mate, ei numeite bang hi leh mate, bang hangah innkuan sungah kitotna, i ketek le mo sungah bang hang kitotna om thei ci mate. In tua in ah i lungsim sungah deih luatna mate, khatvei ciangin ah ka mo in hong it lua le ki-ut, ahih kei leh, i moten, i tekten pen i mo in hong it lua le ut, tua ciangah moten pen i teknu'n hong it le ki-ut ci bang maw. Tua i ut luatnate hangah kitotna piang thei. Bang hang hiam cih leh i ut lua i ciangah amau lah ei lamet bangah na hong sem lo ci ni. Ei lamet bangah na hong sem lo ciangah i ut luatna hangah mate, innkuan sungah hi zongin ah kitotna piang thei. I pasalte, tua ciangin ah i pasalte hong it, hong ngaih luat ding, hong duat ding mate, i ut luatna hangin amaute in tua bangin hong duat thei kei leh khasiatna le kitotna piang thei maw. In tua hi ciangin ah, i ut luatna mate hiah, kitotna pian theihna pen deih luatna lungsim a i neih man ahihna mate hang hi. In tua ciang a neu nihna, na na deih uh ahi zongin nei lo na hih manun, mi na that nuam uh hi ci mate. Hih that nuam a cihna tengah maw, Jesu mahmah in zong mate that cih ciangin ah, tulai in mi pen kimawk that lo mate. Ahi hangin ah Jesu in ah, thupiak hong genna mate, mi khat na muhdah leh zong a that ci mate. In tua ciangin ah, Peter Peter sungah zong na kigelh maw? Peter masa sungah zong na thu uppih mite na muhdah le a that na hi ci mate. In tua hi ciangin ah, i deih mi na khat ahi zongin na khat peuhpeuh i deih luat hangin mate, mite mudah lo ding maw? Khat in mi na khong ei numeite diakdiak khat i deih khat ngen dingin kipia kei le kimudah thei maw? A mudah thei khong om thei, tua dan ahi lo, tua dan hi lo ding ahi na mate. Tua khit ciangin ah, tua ciangin ah Pasian kiangah na deih uh ngel lo na hih manun a ngah lo na hi uh hi ci mate. Eite pen Pasian kiangah en pen, Pasian pen van le lei a bawlna khempeuh tungah thuneipa mate. Mihingte lungsim ah zong a thuneipa mah mate. In en pen ngel lo i hih manin ah, Pasian in hong pia lo ci mate. Mate lian 7 a neu 7na sungah i neu tung pekah i vekah i lot ngah ahi maw? Ngen un na nget uh leh hong kipia ding hi ci mate. Zong un na zon uh leh na mu ding uh hi, ki un na ki uh leh kongkhak kihon ding hi ci mate. Ciang Johan a lian 16 a neu 24na sungah zong maw? Tua pen simkhawm ni, i lot ngah vat keng e. Johan a lian 16 a neu 22na. Tuni ciang dong keima min suangin bangmah na ngen nai kei uh hi. Tua ahih manin ngen le uh cin hong kipia ding ahih manin na lungdamna uh hong cingtak ding hi ci mate. Jesu mahmah in a nungzuite kiangah, kei Jesu min suangah i nget nak leh mate, hong pia ding, Pa in hong pia ding ahihna maw? Hiah, Johan sungah zong kimu thei. Eiten pen ngen, ei tavuan pen nget ding mate. In tua i nget ding ahihna tua khit ciangin ah a neu 3na hi leh pen Pasian kiangah na nget uh, na nget sun uh ciangin zong note nopsakna ding bek ngenin na ngaihsutna uh mal lo ahih manin a ngah lo na hi uh hi ci maw? Hih tengah pen, Pasian kiangah na nget sun uh ciangin ci mate. Eiten pen nisimin thu ngen ngen mah hang mate. A hiang hih James in hih tengah na nget sun uh a cih pen bang ahi diam maw? I nget sun ding bang hiam cih leh, hih Bible study ka bawlna tungtawn a ka phawk thak ahih leh, i nget ding pen ahih leh Topa hong thupiakte mate, i zuih zawh nading ngen ding ahihna maw? Tua khit ciangin ah Pasian deih banga mate, i gamtat theih nadingin ngen ding ahihna. Pasian deih bangin i gamtat theih nading ngen leng pen a tungate mate, deih luatna cihte le mite muhdah theihna cihte pen hong om lo ding ahihna maw? Tua ciangin ah, ei, en, hiah i Solomon nuntakna zong pen en leng pen, Solomon sung, Kumpi Masa a lian 3 a neu 11na sung sim ni maw? Kumpi Masa a lian 3 a neu 11. Pasian in ama kiangah, nangmah in hih thu hong ngenin, nangmah adingin khansauna ahi a, hauhna ahi a, na galte thahzawhna ding ahi zongin hong ngen loin, a man thu na theihna dingin, nang adingin thu theihtelna hong ngen na hih manin, cin ciang hiah a neu 12na simsuk vet ni. En in, nangma hong ngetna bangin kong pia ding hi. En in, nangma hun ma-in nang tawh a kibang a om lohna ding le nangma khitah zong nang tawh a kibang hong khal lohna dingin pilna le theihna lungsim kong pia ding hi, ci mate. Hih tengah, Pasian in pen, Solomon in pen, amah pen tua hun laitakah mate, a pa i gal teng a sim ding a pa in thu na pia maw? Tua khit ciangin ah i, tua bang hi mah leh, tua ciang gal zong na nei lai e maw, Solomon in hih tengah. Hi mah leh aman pen tua galte ama khansau nading ahi kei, ahi leh, khansau nading cihte le hauhnate le galzawh nading cihte na ngen loin mate, a mi Israel hizah a tam meima Israelte a makaih zawh nading theihtelna a nget pen Topa a lungkim mate. Pasian in nisimin mate i nuntakna, hauhna le a tuamtuam nopsaknate i nget ding sangin Topa thu theihtelna mate, Pasian deih ama kiang pan hong pai theihtelna pilnate, ama thupiakte bangci zuih zawh ding cih i ngetna tungtawn a Topa a lungkim zaw ahihna maw? Hih tengah a thakin kimu thei. Tua ciangin ah tua hi leh pen eiten pen i nuntakna mate, i Christian life, Christian nuntakna sungah pen eite kipuk kha lo ding ahihna maw? I tua tengah mu thei hangin ah, tua ciangin ah, a cingtak lo mite aw, lina, a citak lo mite aw, leitung tawh kipawlna in Pasian tawh kigalneihna hi lamtak thei lo na hi uh hiam? Leitung tawh a kipawl mite in Pasian tawh kigalneih dingin a kibawlbawl ahi uh hi, ci maw? Hih tengah pen Pasian in mate, eiten pen i ut bang, eiten pen mate, thu i nget ciangin ah ei nopsak nading, ei i daupai nading, ei ke i hauhpat nading, ei ke i senpi nadingte i nget ciangin ah Topan pen ei pen ama itna sungah kilut zo lo ahihna maw? Tua ciangin ah ama hong deihna mate, ama thupiakte sungah kilut zo lo ahihna pen Topan hiah a citak lo mite hong ci mate, in hiah lina le ngana i sim ciangin ah hih sungah en leng pen Topan pen eite pen i nungtolh ding hong deih ngiat lo ahihna maw? James in a gelhna sungah eite pen nungtolh het lo ding ahihna, tua khit ciangin ah hiah nungak tangval, tua khit ciang nupi papi mate, ei hih tek hih manin a thei ding hiang maw? I pasalte khat, ei ke i zite khat midang khat tawh kiho pian ci dan khawng e, bang khat hi leh pen i lungsim tawngah pen bang a leh lungnop lohna kivom tek ahi ve maw, kuamah peuh. Ciang hiah khangnote bang hi leh ei zong a kisinsa hi na ci se ding a maw, a kisin to tek e, kuamah peuh in i kingaihpih khat in ni ei bang a leh ei sangah midang khat hun a piak zawk ciangah pen ei i lungsim ah pen i lungsim i gel lo hang ai kei leh na kisa maw? Tua mah bangah Topan pen eima deihna bek kultungsak ah mate, ama deihna lampite zong lo ah ei deih bek thu ngen samsam hi lo, i nget samsam ciangah Topan pen ama deihna tawh i kituak lo mate, ei nget le aman eite hong sepsak ding thute tawh i kituak loh ciang Topa pen maw, dah mahmah ahihna mate. Tua khit ciangin ah hiah dah mahmah ahihnate tawh bang hong ci theihna pen hih tengah a citak lo mite ci mate, eite pen citak lo. Topa ka it ci a den ciangah, a den mah ciang worship sungah Topa hong it ing cin a den mah ciang ki-it zo lo maw, minute khat zong a it zo lote hi mah ta lehang mate, citak vet lo hi mah ta lehang Topan hong it in ah, tua i ciangin ah Topan pen i nungtolh ding, James in pen ei Pasian thu um mite pen i nungtolh khak ding hong deih ngiat lo mate, i nungtolh khak a, bang a leh a beisa hun ah i pianthak ma i sepsate i sep kikkik dik pen a lunghimawh luai ciangah maw, a thu um mite kiangah hong gelh. Amah pen ahih leh Jesu nungzuite lakah zong mate, upna sungah picing mah amah leh, tu laitak a hi ei mi, tu laitak khawng dinmun hi leh pen bishop dinmun a ding khat mate, mite muan mahmah, upna sungah zong a muak kimuang mahmah khat hi na, aman pen Pasian mite pen mate, i nungtolhtolh ding, i nungtolhtolh khak ding pen dah luai ciangah maw, hih bangah hong gen hi na, tua ciangin ah Pasian i Lai Siangtho sungah zong mate, Pasian pen i na aman pen eite hong bawl ahih mah bangah Pasian in i sungah om kha pen ngai mahmah maw. Tua pen Lai Siangtho tampi ah zong Topa pen a am Pasian zong na ci, tua khit ciang Topa pen a huaiham Pasian ci mate, tua khit ciang a eng Pasian hi mai lo diam maw, jealous God kici ngiat ahih ciangah maw. Tua ahih ciangah eiten pen hih leitung nate tawh i nuntakna Pasian um khin ing ci napi hangin leitung nate tawh i polhpolh a le pen Topa pen eite tungah bang a le hong khasia mahmah suak ve maw, ei pau in a tomin khasia mahmah in a, bang a le tua dan a om maw. Tua ahih ciangah hih tengah a citak lo mite cia mate Paul in hong, hiah James in hong gen maw. Tua ciangin ah Pasian thupiak thuciamnate i zuih theih nadingah mate, thu i nget ciangin ah i zuih, tuate i zuih nak le Topan pen i deihnate maw kicing takin hong pia ding hi. Tua khit ciangin ah hiah a lian 5na sungah zong mate, en pen, Jesu pen ka Topa ding ci-in la khin ta hi ciangah, ei Lai Siangtho Matthew sung khawng en leng, Mate sung khawng en leng pen to nihna kisem thei lo mate. Tua khit ciangin ah, Jeremiah lian 2 a neu 2na sungah zong maw, to Pasian in ah Israel mite mate, a beisa hun a, na pia, na mothak lai hunte ka ngai ci mate. Tua mah bangin ah Topan pen nisim i mothak hun lai mah bangah Jesu pen i it tawntung ding mate, i sungah om kha pen i dahsak ngel lo ding ahihna maw. Hia, James in hi, a neu 5 sungah hong gen maw tua. Tua khit ciangin ah a neu 6na hi leh pen eite pen mate a cing, a citak lo, Pasian deih bangin zong gamta thei lo hi mah leng pen a neu 6na sungah pen Pasian hong hehpihna lian zaw lai ci mate. Tua bangpi mah hi ta leng pen Pasian in hong hehpihna lian mahmah maw. Hong hehpihna lian mahmah in ah, hong hehpihna, hong hehpih mahmah ahih manin ah eite pen ama mai-ah mate kiniamkhiat taka i om leh, Topan pen hong lamsang toto ding ahihna. Tua khit ciangin ah, sagihnate, sagihna pan giatnate en suk leng pen tua ahih manin Pasian thu na mang un, dawimangpa na nial un, nial le uh cin no kiang panin taikhia ding hi ci mate. In tua ahih ciangin ah eite pen, Pasian in hong hehpih mahmah i cia, citak lo hi mah leng mate, Pasian hong itna in eite pen hong len den ahih manin ah, i kiangah hong zen nuam Satan ahi zongin mate, haksatna tuamtuamte pen nial leng pen, nial a i taisan ding ahihna maw, James in hih munah hong gen in ah, tua tengah zong tua ciangin ah, Efesa sung khawng, tua ciang Peter sung khawng ah zong en leng mate, dawimangpa pen mate, sahang in kua ne ding ka hiam cia vak kawikawi mate, humpinelkai bang hi ci maw, dawimangpa pen nisimin. Tua ahih manin eite pen i nuntakna sungah pilvangin, zeetna le sinnate hi zong zeetnate sungah mate i pukkhak lo a, dawimangpa nasepna hi ci leh nial a i taina ding maw. Hia nial, nial le uh cin no kiang panin taikhia ding hi ci mate. I nial nak le amah pen tai ding. I hawl khiatkhiat kul lo, i nial nak le tai ding ahihna hi a kimu maw. Ciangin ah Pasian kiang nai un, amah in zong hong nai ding hi. Mawhneite in na khut uh silsiang unla, a kineihkhemte in na lungsim uh siangsak un ci mate. Hia, Pasian kiang nai leng pen amah in ei zong hong nai ding a, eite in pen nuntakna ngah ding mate. Amos sungte ah zong i mu thei hi hang maw. Pasian zong un, ama kiang nai un, ei nuntakna na ngah ding uh hi ci ciang, mawhneite in na khut uh silsiang unla, a kineihkhemte in na lungsim uh siangsak un ci mate. Topa kiang i naih ciangin ah eite pen kineihkhemna pha lo a mate, i lungsimte siangsak in ah, i mawhnate om le zong pulak ngam mate, pulak ngam in ah Topa tua bang tua bangin hih kha i hong maisak in ci in ah pulak ngam in ah i om leh, hih a nuai-ah bang ci hiam cih leh, Topan pen, a neu 10na mate, Topa mai-ah kiniamkhiat, tua bangah i omnate pen Topa mai-ah i kiniamkhiatna mate, kiniamkhiatna cih ciangin ah, bang a le hih tuni, tusun zong siamah nun tampi tak e, ka gen nop teng maw. Ken bel gen siam lo hiang, tua dan ka gen nop ai ve ci kei e. Ina siamah nun tampi tak hong gen e maw. Tha ngah mahmah ing, Topa mai-ah kiniamkhiat cih ciangin ah mate, mite mai-ah om khu kei bel tua ci ing e, tua ci zo kei ning e cihte hi lo ina mate, i hihna bangbang a Topa mai-ah kisungkhia, Topa aw nang bek hi teh ci ina mate, ama kiang i zotna pen kiniamkhiatna hi ina. Tua khit ciangin ah, ken, bang a le, tulaitakin nang a ding gupna ni hi, gupna ni hi ci hong kitangko ko in, i san nop loh pen zong kiniamkhiatna hi lo mate. I lung, i kam in bel kei bel a tua dan hi nge, tua dan hi nge ci, ci na, ci ina hiang a, i kipuah ding a omte, i kipuah nop lohna mate. Tua khit ciangin ah, Topa kiang i zot nop lohna pen kiniamkhiatna hi lo ina, i hihna bangbang tawh Topa khephung zuan a mate. Topa mai, Topa kiangah i hihna bangbang tawh zuan a, Topa i naihna pen i kiniamkhiatna hi. Tua ciangin ah hia kiniamkhiatna, Peter masa, Peter sungah zong mate, Peter masa sungah a tawpna dingin sim ni aw. Peter masa lian 5 a neu 6na, Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khutnuai-ah kiniamkhiatin na om un, ci mate. In Topa in hong laptoh theih nadingin mate, Pasian khut sungah kiniamkhiat ding. I panmunte ahi zongin i zate mate, tawh kiphatsak ding. Tuate hangah mate, kiletsak ding, kiphatsak ding hi zaw lo in Topa khutnuai-ah kiniamkhiatin i hihna bangbang tawh mate, Topa khephung zuanah i kiniamkhiat nak leh Topa in hun a cin ciangin mate, eite pen hong lamto ding, a hihna maw, hiah i James in a gelhna tungtawnin ah, tunin tua teng gen ni in ah, i genkhiatna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Tha i ngah tek hia? Tuni mate deihsak takin ah nupi makainu na mate hong pulak teng, a zui zo ding mate, a zui zo ding na Topa zongin ah thakin ah Topa na, ama hopihna ama lawnna ngahsak ngiat ta hen. Amen. I vekin ah mate i tuthunte zong sawt ta hi man ah dingto in ah mate. Tuni pen bang nipi a leh khatvei kidong pha ni. Pentecost ni. Pentecost nipi ahi tak ciangah mate, khatvei Kha Siangtho a thakah tuni na muang ngiat lai ding hi hang. Amen. Amen. Tusun a amah hong sepna lamdangte hangin ah lungdam ko kawmin ah, oh, tuni tang ni, nupi hun mate WM hunte sungah zong Kha Siangtho nangman na hong semin kote sungah hong hopih in ci-in ah khatvei ei mahmah mate khatvei kiapkhawmna nei ni. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian, Topa na tungah lungdam hi, Topa. Halleluiah, sang pen Pasian, khat cing a kilawm pen Pasian, halleluiah. Amen. Halleluiah, Topa, tuzan in ah Topa. Oh, nangmah biakpiakna lui kik thei ding na na tate Topa. Oh, lungsim kha pumpi cidamna nong piak man nangmah tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Oh, biakpiaknate sungah Kha Siangtho nangmah in ah mun hong la ngiat ta in. Amen. Oh, mikim tungah nangmah hopihnate ngahsak in. Oh, nangmah lawnnate mikim tungah Topa nangman tuni in ah Topa ngahsak ngiat ta in. Amen. Oh, dangtak leitang tungah Topa nangman tui hong sung ngiat ta in. Amen. Oh, na tungah lungdam thu ko in ah ka neih lai khempeuhte Jesu min suang thu ngen in kia bung Pa Pasian. Amen. Amen. Topa hoih hi, amen. Topa hoih hi, thum vei ci khawm lai dei maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi, amen. Kha Siangtho kong muang ngiat uh hi, amen. Thum vei ci khawm dei. Kha Siangtho kong muang ngiat uh hi. Kha Siangtho kong muang ngiat uh hi. Kha Siangtho kong muang ngiat uh hi. Amen. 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 Tua i Topa suakta takin ah tuni-in ah phat khawm ziahziah ni. Amen. khawm lai ni. Amen. Tawntung Pasian. Phat khawm sia sia lai ne, khawm lai lai lai. nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, miten piang thei ding a up zawh lo thupha. Kei nong pia tuan lai hi. Halleluiah. Lungdam ve Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, ka muh ngei nai lo thupha. Oh, miten piang thei ding zong om lo thuphate Topa. Oh, kote tungah hong pia tawntung Topa nangmah na hi. Hong cing hong kem den pa nangmah na hi Topa. Oh, na tungah lungdam ve Jesu. Halleluiah. Simna i sim hong kem cing den Topa, nangmah tungah lungdam ung ei Topa. Amen. Kote kikep zawhna hang hi kei Topa. Amen. Halleluiah. Ka nung ka mai-ah nong dal a Topa. Amen. Oh, ka pai nading lampite hong hilh tawntung Topa nangmah na hi. Amen. Oh, nangmah tungah lungdam ung ei Topa. Amen. Oh, kicing thupha hong pia tawntung Topa, nangmah tungah lungdam ung ei Topa. Oh, nong kem nong cingna nong angpaknate hangin nangmah tungah lungdam ung ei Topa. Amen. Oh, piang thei lo ding nate khempeuh Topa. Oh, a piang thei lo laitak piangsak thei pa Topa. Oh, nangmah kong biak khak man nangmah tungah lungdamna kong ko hi Topa. Amen. Oh, tuni-in ah Topa. Oh, van kik pua mi khempeuhte tungah Topa. Oh, piang thei ding a lamen nawn lo Topa. Oh, lamet bei mite tungah Topa. Oh, lametna kongpi nangmah na hihnate, a piangsak thei, a sem thei pa nangmah na hihnate hong kipulak ngiat ta in Topa. Amen. Oh, dam lote tungah damna Mangpa Jesu nangmah hong kipulak in. Amen. Oh, lungsim kham mite tungah Topa. Oh, lungsim tawldamnate tu zanin ah Topa nangmah hong pia ngiat ta in. Amen. Kha Siangtho nangmah tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Oh, biakpiaknate sungah kote bek Topa hi lo-in ah Kha Siangtho aw, kote tawh nong omkhawm a, oh, nong makaih man nangmah tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Oh, ka neih lai hun khempeuhte sungah zong Kha Siangtho nangmah in ah Topa, oh, na ta Malkim tungah nangmah hopihna thuk zaw Topa, nangmah itna thuk zaw Topa, nangmah nong telsak sem ngiat ta in. Amen. Hih ciang nong tonpihnate tungah lungdam thu ko in, ka neih lai hun khempeuhte Jesu min suangin ah thu ngenin kia pungpa Pasian. Amen. Amen. Halleluiah. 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 Sun hunte hong gualzawhpih in, tak hunte biakpiaknate khatvei hong luisak i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang ei. Tuni tak Lamruai hunah mate, Bible story a kipanin ah worship biakpiakna hih ciang dong tonpih i biak Pasian tungah lungdam ko hang ei. Kha Siangtho Pasian minthan ta hen ci-a maw, thum vei kohna nei ni aw. Khat, nih, thum. Kha Siangtho Pasian aw, na minthang ta hen. Kha Siangtho Pasian aw, na minthang ta hen. Kha Siangtho Pasian aw, na minthang ta hen. Sim kia Topa Pasian na minthanna bang na khempeuh tang tawntung hen la, a ci mimal kim tungah Topa in thupha thakin hong pia ta hen. Tuni ei tawh kha hong vak ding siapa maw, Sia Mang, Sia Cin Mang, Jesu min tawh ung muak nuam ung ei, nung ding thei dia. Lungdam mah ngei mate, den cia amah le amah kimeiset mai hen ung maw. Tuni tak mate, dopna hunah khatvei kong kikhopna hi a ci nuam vua le maw, Jesu min tawh ung meiset nuam ung ei, nung ding thei uh dia. Lungdam ei maw, khangnote mai na piaksak le uh cin. A lawm, nong kimeiset dia, nungak maw, tangval. Tangval maw, papi, tua le na omna, Malaysia na omna maw, tua le Kawlgam ah na omna, nong kimeiset thei dia. Kei ka min pen Lian Khan Mang hi. Mangpi cin hong kisam hi. Lungdam ei maw? Kawlgam ah na omna? Hai, Kawlgam ah. Na omna khua? Khua maw? Kawlgam ah na omna? Langzang khua. Melo Dudim te veng maw, khua maw? Nui theihna ci ni aw, cidamna. Cidamna. Lungdam mah ngei mate, tu in ah sumpi lamah pai nuam hi mani mate, a kaikhawm ding Nu Ngel Cing le Nem Bawi, sumpi a ngapsak ding Nu Vung Boih, patna langsaksak ding in ah Bethany cell group te maw, Jesu min tawh amau teng a muak hi ni leh. Bo le, hong pai samsam bo le. Om lo maw? Thang Pung hawh pa. Neihsate apna nei ni. Itna le vangliatna tawh hong kem, hong cing kong biak Topa Pasian, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni in ah Topa, sun tawntungte nuamtak in hong gualzawhpih a, nitak hun hoih hun phate hong ngahsak kik nem na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, nong piaksa thupha lak pan ka khenkhiat uh Topa, sumpite Topa, a limci a siangtho nangman hong sansak inla, Topa, a kizat a kiziakna Topa, nangma gam le nangma lei a tangzaisak sumte hisak ngiat in cin, Jesu khat bek min siangtho suang na khut kuak mawn hoi suak pangap Topa Pasian aw. Siam mahmah uh ei mate. Lungdam hang ei mate, patna piakpiakna late hong saksak, a tate le sumpi hong kaikhopsak, hong ngapsakte kibangin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuna thuzaksakna pai nuam hi mate, department panna thuzaksakna maw, khangnote ahi zong, nupim W hun pan ahi zong maw, thuzaksakna hong hi ni leh. Sorry. Kei mahmah kong din toh kul in ci. Halleluiah. Halleluiah. Shalom. Nuamsa hia le? Ka siam uh hia, dena ka lasak uh. Khat vei bek ka tai uh ei ve. Ala. Ena, nuam a ngei mate. Tuni takin ah thuzaksakna a limci mahmah thuzaksak ding om in ah, tua in bang hiam cih leh, zing ciang a kipan maw, Monday ni a kipan ni nih ni, ni thum ni ciang maw, Norway pek pan hong pai Sia J.K. Kam tawh solfa training mate, training kinei ding, training. Siamah ci dektak e, Nu Dim in ah na nuinui pong mawk. Hi in ah solfa sinna mate, kinei ding, ni khat ni, ni nih ni, ni thum ni maw. In ah nitak thum kinei ding in ah, a ut khempeuh kipai thei. In ah pel lo in ah mate, in ah worship team te a kipan mate, vocalist te zong, media te zong mate, pai hamtang ding cih tua hong zasak ing. Tua ciangin ah Monday ni le ni nih ni pen thunget om ahih manin ah nai 9 panin ah kipan pan ding maw. Tua lo, ni thum ni pen pongman nai 8 in ah kipan ding hi cih tua hong zasak nuam ing. Amen. Lawm hia le, lasak zia ding cih dan khong. Dena ko i siam dan te pawl khong e. Koi dan a khat vei sinna tawh ngah ziau cih dan te khong si ciang siapan hong hilh ding ahi ve. Amen. Tua hi ciangin ah pai hamtang ding hi hang. Solfa thei ni nai lote zong maw. Ena, tua khit ciangin ah Khazih aituam zong kipia thei ta ei maw. Ena, Khazih aituam a pia nai loten zong kipia thei ta hi cih zasak beh nuam lai ing. Ena, pate ni tung kik dekdek ta maw. Ena, tua sungah zong tampi tak kisam lai ding. Amen. Pangkhawm ding hi hang, i pate pahtawi ding hi hang. Amen. Nute ni ah zong nasia takin ah kipahtawi. Na lungkim uh hia nute? Ala. Kilawm mahmah nai ve bua. Ina, nute ni a letsong a ngah nai lote na hong gen vo maw, hong hopih leu cin, khangnote a ka cihna maw. Ina, om lai ina, tua pen hong pia thei lai hi ung cih tua hong zasak beh nuam ing ei. Tua ahih manin ah khangno thusinna zong hong tung lai ding, mai kha kha kik cih dan ah hong tung ziau ding hi ei maw. Tua ahih manin ah ma pangkhawm ding hi hang cih khangnote a kuamah kimciat a kizawn le a kizasak nuam hi hang. Amen. Ma pangkhawm leng na tampi tak mah kisem zo ding hi ei. Amen. I lawp hia le? Hoi, hoi, hoi. Tua ding e khangno cih ciangin ah. Ok, zing ciangin ah Sia J.K. Kam tawh kimu ni le. Topa'n thuzaksakna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Nute lam pan maw, WM panin zong thuzaksakna tawm hong nei nuam ung e. Tuni tak nute ni in ah biakpiakna pia dingin ah hong paikhawm mimal kim Topa a thakin thupha hong pia ta hen. Topa in ah i thungetnate hong dawng in ah kum khat ah khat vei bek i nei ahi mate, nute nite nopci takin le buaina haksatna om lo takin ah Topa in gualzawhnate hong piak manin ah Topa tungah lungdamna ko phapha hang. Tua ciangin ah i tukum pen nute min tawh letsong kihawm pen mate pawlpi hong huhna tungtawn in ah nute bekbek maw mi 140 tungah letsong kipia thei hi cih tua kizasak a ngei. Ai, tua pen bang hiam cih leh nang le kei pau-huanna hi maw. Nupite talent pan zong hi, tua ciangin ah i pawlpi panin ah maw, seh thum suah seh nih val bang maw pawlpi in hong dinpih ahih manin ah, siate le upate tungah lungdam a ko behbeh, mimal kim tungah zong lungdam hong ko phapha ung cih tua a kizasak hi hang. Tua ciangin ah, a gamla a pawlkhat le i nute maw nih le thum a ngah nai lo, a tangkha nai lo om in ah, i nik pen bei photphot ahih manin ah maw, hong na telsiam un, kivaihawm hi, kigel hi, a tangkha lo om lo ding hi hang cih tua a ngah nai lote tungah zong maw, pulakna hong nei nuam ung. Tua ciangin ah i talent pen tu-in ah kal thumna hi a, tampi takin pia khin maw, a pia nai lo zong pawlkhat om lai ahih manin ah, a pia nai lote in ah kal khat sungin ah kipia thei lai hi cih tua kizasak hang. Tua ciangin ah talent bawm pen a thak sitset maw, i siate upate vaihawm siamna mah tawh, a thak sitset kibawl ahih manin ah talent bawm pen ka phak tantan uh maw hong kihawm hi. Phone nambatte zong nong pia uh a, minte zong nong pia uh hi, lungdam mahmah ung. In ah, i makai lam panin ah kote kicin lohna hangin ah, a tangkha nai lo maw, i a tangkha nai lo a om khak leh talent bawm pen ken ngah nai lo hi ing ci-in ah, nong kipulak nang un ah maw, tua zong, makai lam panin ah a thakin ah hong zasak ung cih tua ngen nuam ing. Tua ciang inn a banzal zong maw, inn a banzal zong pen bulletin ah siate in ah i hong khen den in ah a piate kua teng mate, siapa in ah upna kamciam hong piaksak lai a min pia kua teng maw cih pen ei le ei a kitel pen hi hang. Inn a banzal ah mai pangkhawm a maw, pawlpi ah Topa in hong puak mi thakte, pawl hong lut thakte tungah zong inn a banzal panin ah, thoh khat ta maw, i tun khat ta tawh hualkhamna maw, pawlpi panin ah dawnna kinei den in ah, hih inn a banzal ah i pahuannate hangin ah, Topa dingin i mapannate hangin ah, nasep senpi lote in ah, an nek tui dawn ding mah tawh kitasam lo in ah, dong hu in ah, inn a banzalte kizang a, biakinn ah bel khat le nih in zong inn a banzal mah panin ah, an ne tui dawn thei in ah, i hih inn a banzal hangin ah tampi tak maw Topa in ah ama hoihna hong musak ahih manin ah, i mapansatnate tungah i naktakpi in ah lungdam i kiko a, tukha a kipan hong pai lai ding hun le nite ah zong Topa a dingin ah mate i ma i pan toh zawh zel ding cih a dik ah nute maw, nute vaipuak hi zaw deuh ahih manin ah, tua inn a banzal zong maw thasan toto lai ni cih tua kizasak hang. Tua ciangin ah anpham vai zong maw, anpham pen, sum tawh a pia zong um in ah, tua ciangin ah anpham ngiat i a nuanna panin ah antangte khenkhia in ah, anpham ngiat, antang ngiat biakinn ah zong a pua i om a, nakpi takin ah lungdam hi hang. In ah i anpham bawm zong in hi ah nungah maw kikoih den in ah, tua ciangin ah, kha khat ai anpham i ken 10 bek tawh ahi zongin ah, antang a ka puak sangin ci-in ah 10, 20 tawh, a khen dente zong anpham ci-in ah, i makaite in ah a tuam in ah hong kiciaptehsak den hi cih tua teng i hong pulak nuam ung ei. Piakkhiatnate Topa a dinga mapannate Topa in thupha hong piaksak hen la, pawlpi a dingin ah a thahat nu, Topa maipha a zong zo, Topa a dinga mapang zo den nu kim ahi dingin ah Topa in a thakin mi kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Thuzaksakna khempeuh Topa minthanna hi hen la, a pia nai lote zong hong hulkham ziahziah ung ei maw. A piasate hong Topa tung lungdam mahmah ung ei. Ina i hunte pai toto ei te maw, tun i ngaklah mahmah i Sia Cin maw, tua sam ni la, den ciang nek khawm pen amau siapa tawh kisam ziau hen ung maw. Khutbiatna tawh muak ziahziah ni le siapa. Ale, lungdam ei, hun manpha hong ngahsak i biak Pasian in ah minthanna khempeuh tang ta hen. Ale, pawlpi khat peuhpeuh i lut ciang, a mi muakzia panun hitaleh khatna ah, tua ciangin a tutdan khawldan, tua ciangin a phatna biakna a piakdan pan hitaleh, hih pawlpi pen hi ngei, nungta ei cih pen, kitel thei pahpah e maw. In tuate sung panin ah i pawlpi zong cidam hing nungta, halleluiah. Hong makaih Kha Siangtho in ah minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Ale, a masa in ah hong kimeihset ning in, Malaysia leitang kong sikcilna hi in ah, ka min pen Reverend Khual Lam Cin Mang, Sia Mang Pu ci-in hong kisam in, Topa thupha tawh ta nih nei ingin zi khat tawh. Tua ciangin ah omna pen Nan Fa Lawng ah awh hi in ah, India tawh gamgi hi in. Tulaitakin ah sepna pen Tamu Valley Baptist Association ah General Secretary sem ingin ah, Nan Fa Lawng pawlpi tawh enkhawm. Tua ciangin ah ZBCM ah 2010 panin ah evangelist dingin ah ong koih un, gam sungah, ZBCM gam sungah a kisam bangin ah, crusade le cialpite tua bawl zel cih bang hi. Tulaitak ka nasepna tawh kisai tua teng introduce na ci ni ei maw, meisetna tua teng ong gen ning in. Topa hoihna mah, Topa thu mah tam gen nuam ih manin ah, tua teng ci ni in. Pasian hehpihna tawh 2017 US lam va zin in, tua ciangin ah 2019 le, sorry, 2019 le 20 Aussie zin in ah, hih lei, Malay pen ut mahmah e. 20 khit ciang bang a i Covid uh ong om to. Tua ciang Covid khit takte Covid sangah a khauh pai pian. Tua ong om to vaih ciangah ong sik thei lo suak ingin. 2020 kum tua hiah Sia Khual Tawngte ZBCM crusade ong sam in kei Aussie ka pai kum ah i ciah kipelh. Tua ciangin ah nungkum VMBC Tonzang ah camp va bawl in amau June khang hopih ah i ciah ken passport renew nai lo. In passport renew ding zong baih tuan lo ah i ciangah tua nungkum no October kha va renew thei panin. In tua in bang le bang le Malay limlim, sik nuam limlim cin, tu tunga pen sia, hiah Life Point Church a siapa sangkap khopi in ah, sia piang in ah, sapna lai ong gelsak ning ei, ong kithawi ve cihte, aw, ci lel in, hiah bang i ta gam thumna te pawl i zinte a mun pan a kha i sin dan deuh ong bawlsak lel uh ahih ciang a, kei zong tua dan ding sa in hih teng kong tun teh, ong pai peuhpeuh pen February kha pan a a na booking dan uh hi. Ka dawp khempeuh June kha dong awng lo ci e. In ah hun pen a ngah lo ding dan khat suak. In tua kawmkal ah, meltheih pawlkhat in ah, hih tengah Sia Khual Tawng nute ni ama Satan ong khiat. Tua ciangin ah Sia Kam Tawng zong tua dan mah tuni. Tua ciangin ah, ya, Sia Lian Bawi zong hopih in, i bangci di a meltheih deuh pianteng a man zong a hong gelgel in sia dim khin man kei ven June kha lem ding hiam cin, tua tuni ci mai ni maw? Hih WM biakpiakna ah hong gelsak ahih manin ah siapa hi ta leh, siate, siamahte hi ta leh, pawlpite tungah nakpi takin ah lungdam ing cih tua ka lungdamna masa in ah hong pulak hi ing ei. In minthanna pahtawina khempeuh Topa hi ta hen. A le, Topa kammal lut pah ni in ah, James a lian 1 a neu 3 pan 4, Lai Siangtho mun nih khawng hong sim nuam ing. A masa pen in ah James a lian 1 a neu 3 pan 4. Tua ciangin ah Luka a lian 17 a neu 5 na hong sim ning. James a lian 1 a neu 3 pan 4 na ah hong sim ning ei. Sanggamte aw, thu haksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Tua bangin na upna uh hong kize-etna na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi. A kisam bangmah om loin a cingtak na suah theih nadingun na thuakna uh hangin a tawntungin a kip paisuak nadingun, na kip paisuak nadingun na ngaihsun un cih leh. Tua ciang Luka a lian 17 a neu 5 na ah, ni khat sawltakte in Topa kiangah, ka upna uh hong liansak in, ka upna uh hong khangsak in, Lord, increase our faith. Ma, ka upna uh Topa hong khangsak ve ci a, nungzuite na Jesu kiangah a genna hi. In Topan a kammal eite a dingin a thakin ah thupha hong hisak ta hen. Jesu Honpa le Topa a i san khit lian le tua i san nini pen bangzah ta mawh ta lehang justification ci-in ah diktansakna kingah hi. Halleluiah. Diktansakna. Bangzah tualthat nei phial zongin, bang mawhna lianpi mihingte maisak zawh lo ding mawhna na bawl zongin, tua ni lianin nang mahmah mawhna kisikin Topa hong maisak ve na cih ni lian pen bangzah mawh ta leh cin Topa na dik hi ci-a hong sang hi zen hi ei guai. Pasian in ah mangngilh Mang bang ci dia, Pasian in phawk a a neih loh mangngilh theih khat na nei viuveu in, tua pen bang hiam cih leh mihing khat, mimawh khat Topa hong maisak in a cih nini pen bangzah ta in a mawhna lian ta leh Pasian in phawk in nei nawn lo hi ci. Tua ciah i la Tedim hymn sungah mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning ci-a, ei a kilet se hi ven mate. Mangngilh ngei nawn peuhmah. Tua hi lo zaw in phawk in nei nawn peuhmah kei ning cihna hi zaw hi ei. Hong tawm khat kilet khial ahih cianga. Tua ahih cianga i hamphat dan, bangzah ta mimawh hi zongin Topa hong maisak o i cihcih ni pen diktansakna kingah in ah mawhmaina kingah mawk hi. Na mawhna bangzah ta lian ta leh Pasian in mangngilh hi. Halleluiah. Mihingte in bel banga maisak mah veng uai a, ka nuntak sung tawntung bel mangngilh kei ning hi lian. Nung deuh in ah Facebook ah hong suak in, meima pen dam thei hi, ahi hangin ah ama muh nop lo hi ci se hi ve. Ama bang hi ta, a pawn i ci ding hiam aw? A pawn etlawm lo hi ci. Mihingte a pen tua hi ei buai. Ahi hang Pasian in hong maisak takteh ama cih bang zong om nawn lo. Halleluiah. Ahi zongin ah mangngilh theih loh khat na nei tawntung in tua pen bang hiam cih leh a kamciam na hi ei. Halleluiah. A kamciam khat pen cikmah hun in ah mangngilh nei nawn, mangngilh nawn lo. Abraham tungah bang ci hiam cih leh Piancil a lian 12na sung i sim teh, e Abraham, na pianna, na leitang nusia in, na beh na phung nusia in hong paikhia o, kong piak ding, kong lah ding gamah nang pen minam lianin hong bawl ning ei, na suan na khakte vana aksi zah, lei-a sehnel zah pha ding hi ei, nang thupha hong pia ding, nang thupha hong piate pen thupha ka pia ding hi, minam lianin kong bawl ding hi ci-in ah hong samkhia a, Abraham zong upna lianpi tawh hong paikhia in, ahi hang kum 5 khit tak ciang bangci ta nei hia leh nei tuan lo, kum 10 hong pai a nei hia leh nei tuan lo, a mangngilh tawh kibang ta. Mihing lam panin Abraham le Sarah in mangngilh ta hi ve maw cih zah khopin amau zong ngaihsun a, a tawpna ah Sarah in ah a nasemnu Hagar kiangah, he, kei a dingin Abraham aw, ta ka gamluah ding ta hong bawlsak in ci-in a pasal tawh lumkhawmsak a, ta nei-in Ishmael suak hi. Ahi hang Pasian i kamciam pen tua hi lo hi. A hun cing nai lo hi. Pasian in a mangngilh hi lo hi. Topa nung telsiamsak ta hen. Kum 25 vingveng Abraham le Sarah in ngak hi. A pia ding pan kamciam, bang hun ciang pia ding cih pen aman tel ahi ve. Bang hun ciang pia ding cih pen aman khensat sa koih hi ei guai. Tunin Pasian zong eite thupha hong pia nuam lua hi, a maipha i zonnate guaksuak ngei lo ding, ahi hang aman piak hun ding Topan thei hi. Ei lam panin a Pasian a pen a nawngkai mahmah, a nawngkai bel hi sam kei. Pasian nawngkai sak sawsen. A nawngkai pen ei hi zaw hang. Dena Peter, bang ai ta, Peter sungah a hun a cin ciangin ci ven mate. In Pasian calendar omin, mihingte calendar omin, ei calendar pen aman hong zatpih ngei lo ve. Aman ama zang den hi. A ngak zote na thupha a hun tak ciangin Pasian in a kamciam tangtungsak veve. Halleluiah. Tua in ah, tua le diktansakna ngah. Tua khit tak ciangin ah sanctification ci-in ah sianthona hi. Tua pen bang hiam cih leh hi ci-in ah gen pak leng picinna hi. Tua pen i pianthak a kipat rapture hong tun masiah, na sih masiah pen nang pen tua kikal ah om hi ve. Tua hi ciangah tu lai tapidawte Khristiante i nuntakna a kisam penpen bang hiam cih leh hih picinna sanctification sungah om ih manin ah tuni-in Khristian suahzawh, Jubilee, Golden Jubilee bang bawl ngakngak, Silver Centenary bang bawl ngakngak napi hangin i nuntakna ah kilamdanna om lo, tua pen a dahhuai mahmah hi. Ka gen theih zel Doctor Billy Graham in ah, Pasian mizat Billy Graham in ah, tapidawte pen nih, nam nih ah na khen ahi ve. Pawlkhatte pen tungman tawh kibang hi ci ahi ve. Tungman pen, tungman ci mang mate, buan tungman. Tua tungman pen a cil in a nip hi. Ahi hangin nisa lakah sawtpi koihkoih lecin, tua a nip tungman pen sawtpi koih lecin damdam in hong tak, hong tak, hong tak, hong tak semsem ding hi ci. Pawlkhatte pen Pasian thu za, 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 tamzak semsem, kikhelna om loin tak semsem hi ci ve. Pawlkhatte bang siate, pastorte sang zong gupkhiatna thu bang luat ngah mang. A nuntakna kilamdanna om lo. A pawlkhatte pen wax i cih phayawngtaing tawh kibang hi ci. Phayawngtaing pen a cil in a tak hi napi in Bangci hiam cih leh nisa lak a koih lecin, sawt koih semsem lecin a damdam in hong tuisuah ding hi ci ve. Pawlkhatte pen Pasian thu tamzak semsem in Topa sungah tuisuah semsem in nuamsa semsem uh hi ci. Halleluiah. A nuntakna uh a kikhelna om hi ci ve. Tunin picinna i cih pen Pasian thu tamzak semsem ding, hih kha picin lam nawitui bek tawh kivak lo dingin an ham tawh, an tak tawh kivak a, a nungta toto, nuntakna a kikhel toto Khristiante ahi dingin Topan thupha hong pia hen. Hih leitung i nutsiat tak ciang glorification cih om ahi ve. Minthanna ngah ding. Leitungah na picinna zahzah pen minthanna tawh nang kipahtawi ding hi zen hi ei guai. Tua pen tung nai lo. Tua hi ciah tua glorification tung nai lo, minthanna, vangliatna nei nai lo i cianga tu laitak ci le sa tawh kinungta lai ahi na le. Tua hi ciah khalamah tunin i nuntakna pen picinna kisam a, tua i picin theih nadin Pasian in hong sin zel, hong sin zel hi ci ahi ve. Lai i vuan tak ciah tan 2 i tun nadingah tan 1 vuan kul ahi ve maw guai. Lai vuan lopi a tan 2 tung cih bang om lo hi. Tua hi ciah i picinna i cih pen Pasian in nis a hong test, hong test, hong test in a, tua bangah picinna a neiten haksatna zo lo cih bang nei lo hi ci. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh a nuntakna uh ah Pasian Kha Siangtho kicontrol sakin, kiuksakin tua tawh picinna lamah hong manawh toto hi ci. Mi picingte tap, Khristian nuntakna, mi picingte nuntakna ka en tampi tak om hi. Tuate sungah a taktak, thupiang taktak hong gen ning in. Ko Tamu lamah tun Yanglen, Thahdo khua khat hi na. Yanglen phai. Tun galtai mang. A khua kihal, om nawn lo. Tua Yanglen phai lam, Yanglen phai ah a teng papi khat. Saklama Pasian mizat Reverend Doctor Khai Za Kham hong pai in Tamu ah Emmanuel Baptist Church ah camp hong bawl un, a pa ta uh a camp lut in ah hong piangthak uh ahi ve. Hong piangthak gen ahi ve. A pianthak khit uh cianga bang hiam cih leh a kum kik ciang, tua a pianthak, a tapa zong a pianthak zawh a kum kik cianga, tua pa, tua papipa in a ze-etna, mihing panin a ngaihsut dingin ah thuak zawh loh ding ze-etna khat hong thuak hi. In a tapa pen kum 12 hi in, tua papipa in ah tanu nga a neih khit tak cianga, tua pasal piang nawn ken ci ei, ta nei nawn kei ning a cih khit nungah a piang ahi ve. In tua pen ni khat lo ah a om laitak, upmawh lopi a gai in ah, a zi hong gai in, ta zong nei nawn dingah kilamen lo. Tua pen ni khat a suah ni ding, aman zong thei lo hi ven. Zanglo kaih hun lian ahih ciangah amah zanglo a va kuan. Tua ni lian a, a lawmnu a zi suak in, a khuapihte in zong ta numei nga gol khit nungak khin phial, ahih khit nunga tapa nei uh ahih ciah lungdampih lua hi ta ve. Tua pen, a vengpa va pai in ah, tua papipa kiangah, lawm aw ci, tunin a zi suak ei, pasal ta pasal neite, a cih leh lungdam lua ci ve. Lungdam lua mahmah, ka laisai, ken ta pasal nei, ka laisai ci ei, Zomite bel ta pasal mah deih ngekngekte ve ang maw. Tua ahih cianga ta pasal nei cih a theih ciang lungdam lua mahmah in, tua leh lobuk panin ka inn dong, halleluiah, amen, halleluiah, amen, Topa, halleluiah, lungdam lua ahih ciang tua tegel bekbek ka lo panin ah ka inn dong, ka inn dong, tua bangin ah Pasian min phatin ah halleluiah, amen ci-in ah ka kam pan pusuaksuak hi ci ahi ve, ka geh, ka awnghawng hi Pasian min phatin ci. Tua leh ni khat, hih ci-in ah a tangthu ah leh kik lehang. Tua camp a lut khit a pianthak zawh a kum kik takteh tua tangvalno pa naupang pa zong pen kum 12 hi in, a pa pen lettama ahih ciah a inn uh lam in, tua a inn lamna uh ah a kongkhakpi khawngah a piangthak cil cih mah tak tua naupang pa in ah a pa kiangah, pa aw, hih i kongpi ah singlamteh bawl, singlamteh lim zong bawl ni maw pa ci, tua ni in. Aw, aw, ci-in singlamteh lim khawng bawl in, nitak kisil hun, khawl hun hong tun teh, a tapa zong, pa, khawl ta ni maw ci-in ah, khawl in a ute in ah satpiang kisil nading, satpiang lei a sawl citciat. Amau zong Asia Highway mai-a teng hi in ah, a Satan a teng hi in ah, a pa in a genna ah bang ci hiam cih leh, tua a nunglam, a ute in ah satpiang lei dinga a sawl, a paikhiat lam bel thei ing ci. A sawl lo a deihtak a phangsa a gin ngaihpi khat hong ging hi ci. Tua leh ka laisa hi peuhmah bang hi mawk ding cin ka va dak leh ka tapa tua Asia Highway ah lampi ah si le nai tawh maw, si le nai tawh na thal lup in ah na nak leklek hi ci. Tua leh kintakin ah bang le bang le kintakin ah ci-in ah tua Yanglianphai pan Tamu zatopi zuan lian uh. Tamu zatopi ka tun in ka lungsim thu ka ngetnget hang zong i lungkham luat ciang khat veivei thu ngen le zong bang mel i nget zong kithei mel lo ven mate. Koi pen hiam i nget ci zong kei zong ka lungsim ah bangmah om mel lo in ka thu ka nget kei hang a koi pen ngen ka hiam zong ka thei kei a, siavuanten ciahpih kik mai un, na tapa dam zo lo ding hi ci, letmiau hi ci. A tawpna ah hong si hi. A husan tawpna hong sang in ah a nuntakna hong bei hi ci. Tua leh Yanglianphai ah puak kik. Tua ni-in a pan bang ci hiam cih leh a tapa Gopu, Bawi aw ci a ve, mipi mai-ah a vui ni dingin ah, Gopu aw, ka lamet nawn het loh, na ute zong nungak khinta. Ka lamet het loh ni-in Pasian in nang hong pia a, ken zong tapa deih luan ka ngetnget mah hi ven, nang nong piangkhia hi. Na pian ni-in, na suah ni-in, na suah ding thei lo ka hih man zang lo ah, lo ah ka kuan a, i veng, i paam, i khuapihten zong lungdampih lua hi ding hi ven. Guahzu daikai nuai-ah tapa neiteh ci-in hong hilh uh hi. Kei zong lungdam lua mahmah ka hih manin ah zang lo panin hong ciah in ah, inn ka tun dong, Halleluiah, Amen, Halleluiah, Amen ci-in Pasian min ka phatphat hi. Bawi aw, nang tawh kum 12 i kikhop nuamsa lua ing. Nang tawh Topa Pasian in nang tawh kum 12 kikholh khuan hong piak kei, lungdam lua ing Bawi aw ci ve. Ka ta, na suah ni-in inn pan, zang lo panin inn dong, Halleluiah, Amen ci-in Pasian tawh lungdam ka koh bangin, tu-in i pa taktak kiangah nang a ciah ding na hih manin inn mun panin na kivuina dong han dong, Halleluiah, Amen ci-in ah Pasian min phatin na pai ning maw Bawi ci ve. A cih mah bangin a ta kivui ni-in ah a inn phualzang panin han ah, han khuk sung a kikhiat dong, Halleluiah, Amen, Topa, Halleluiah, Amen ci-in ah khitui maltak keuhkeuh kawmin ah Pasian min phat veve hi a guai. Mipi cingte cih pen tua ve, Khristian tapidaw nuntakna. Tuni bang ei ta, Pentecost Kha Siangtho hong kibuak ni hi. Maw? Tua Kha Siangtho i sungah hong om teh zawh lah nei lo hi hang e guai. Picing semsem, kha lamah picing semsem in tua Kha Siangtho in ah tha hong pian a kizo hi ve aw. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Haksatna kizo. Bang hang? I sungah tua Kha Siangtho in lametna hong guan hi ven. Tua Kha Siangtho in tha hong guan hi ven. Topa minthanna hi ta hen. Okay, tang khat tawi le hang a tawi zo lo ding kuamah om lo ding hi hang maw. Tawi zo dia guai. Okay, tang khat, tang khat. Za, tawi zo lo ding kisa nui hiuhiau za zen maw. A yang mawtaw i dom zo dia le, mawtaw i ci tawi zo dia le, i dom zo dia. Dom zo lo ding. A yang, ken bel dop ngap kai ve. Ai nong sa phial dia. Ka hat tua khia. Mawtaw, skat mawtaw zong, tua skat mawtaw te ei lama suangpua mawtaw te zong a dom ngap lua. A hiang en vawle, dom ngap ka cih takte, jack ci mah hang mate. Mawtaw pei khawng, a van ciang a khek nau tua a nuai pana jack tawh maw. Nakpi a zong a tha san kul lo hi a, tua thun phei in cih leng kangto lilil le le maw. Nuam luai mah cih mah kangto lilil. Ei tha bel dom zo lo ding. A hiang khat tawh i pan leh kidom zo vai ve. Halleluiah. Tunin kha sungah picinna i cih pen Kha Siangtho tawh na khempeuh nawk zo cihna hi e guai. Nang tha, kei tha in ah i zawh khat zong om lopi. Zuau zong i zawh lopi, nu hiauhuau in zuau gengen. A hiang zuau cih la Pasian deih lo cih bel thei sam. Nu hiauhuau. Khaini tuibuk zong i zawh lopi. Ai na, i zawh khat zong om kei ei, ei tha in ah. A hiang tunin hong gen ning. Kha Siangtho tawh na pan nak leh leitungah zawh lah ding om lo hi. A haksa penpen zong Topan zawhpih mawk hi. Mimal kim Topa in a thakin a thupha hong pia hen. A leh tua leh tu zingsang ahi nawn lo, tuni takin Pasian in ah God test how, Pasian in God test our faith through trial ci-in ah, Pasian in haksatna tawh hong sin hi napi cin nadingin ci maw. Thu li khawng gen nuam ing ei. Tua hi-in ah khat, Pasian a dingin ah accident cih bang om lo hi. Mihing pen accident thei. Cycle tuang din hua munah kilumlet lau ni ngei ci uh hia. Tua bang om ngei lo. Aina leh tuangin khivat, gelkholhna om lo cihna hi ve, accident i cih pen. Ahi hang Pasian a dingah accident om lo hi. Tu laitakah na tuah haksatna, haksatna i cihte pen Pasian accident a hong tuahsak hi lo hi. Na khempeuh Pasian in gelsa. Amah, bang ci dia, Pasian, tu hun tak cia yitan kici in ah, ya, dawn ziauziau hangin. Kei ko sang kah lai bang, kei neu lai ciangciangah yiset kici mate, tui khitna, aina, tui khuk pana, tui to ci zen, tui khai in ah, tui khai in tua pen, tui khaihna tawh kikhai ahi ve, i dawn theih nadinga. Tua mah bangah na khempeuh, i tuah na khempeuh Pasian tate maw, Pasian in hong khaih den hi ci. Bang hang? Pasian a dinga zat theih mi suahna. Halleluiah. Tua ciang i tuah thu khempeuh pen accident om lo hi ci. A masa limlimin tel peuh lehang lungkim zo lo ding kuamah om lo hi ci ahi ve. Amen. Topa hong khaihna hi. Topa na siangtho din hong khaihna, hih ka tuah haksatna, hih ka leiba, hih ka natna, a ke hih ka tuah haksatna pen Topan thei hi ci peuh lehang, tuni-in ah nawk zawh loh ding na khat zong om lo hi. I kip nadingah maw guai, khuam i phut ngei hia guai. Kei, ei khualam pan vive maw. Khualam pan vive ci pok ni ei te, ei khualam tek pan. Dena hun uk nuan zong. Dena tangval pan. Nang nungak lai maw tangval lai cih dana maw. Nungak lai maw tangval lai, sit lai maw sit nawn lo ci vet le maw. In tua pen khuam i phuhte, dai khuam khawng i phuh ciang, i phuh khit tak ciah i ciah kisu, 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 kisu in. Tua khit tak ciah kici koih lo hi. Lok phot i ve vua maw. Lok phot i ve vua. Zat theih mah ding hiam, a kip mah hiam ci. I nuntakna zong i picin nadin Pasian in hong suk hun zong om thei a, hong lawhgawp hun zong om thei hi. India lama zatuite bang pen tua vitamin khawng ko bang India lama zatuite zang mun mahmah in ah, shake well before use ci ahi ve maw. Na zat ma-in ah bang ci ta, limtakin ah lok phot in ci ahi ve. Nupa khat zato kilak, siavuan pan a zatui pia. Na piak man limtak lok o maw ci ahi cianga, inn a tun tak cianga, aman a zatui lok loin a lawmnu lok maw. Ni thum khit khawng cianga, upa, kei gim lua ta ing, hong pia nawn ko ci. Ina, a zatui hi maw. In khat veve kei mahmah nuntakna zong Pasian thupha i san ding ciang, a khat veve God silence in Pasian hong kibuksak tawh kibang mah hi e guai maw. Thu ngen ngen taleng bangci hong kidawng mahmah lo. Tulaitak Kawlgam i khuahun paizia mahmah zong hi cin ka etteh, Habakuk hun lai-a, Jeremiah te hun lai-a thupiang tawh kibangsa lian hi nge. Temporary ci-in ah kamsang Jeremiah le Habakuk te pen khangkhawm hi-in ah Jerusalem siatna a mu lian uh ahi ve. Habakuk pen a lian thumna ciang bek om hi e guai. En suk leu cin, a lian khatna sung bang sim suk leu cin, bang hangin a Topa bangtan ve, kei in kiko in thu ngen hi taleng bang hangin nang hong dawng lo ci mai ahi ve. Guai, no zong na i ci uh hia, khat veve haksatna i tuah tak ciang Topa bang ding dawng lo na hia? I cih hun om tan, tua bel mawhna hi lo hi a hia maw. Kamsang, Habakuk in zong tua bangin ah dotna na dot bawl ngei hi. Tua leh Babylon teng pan Solomon biakinnpi nangawn susia mang uh, Jerusalem kulhpite susia mang uh, inn le lote hal uh, a gante uh thahsak mang, a inn a lote hal, kuang ziahziah. Kuang ziahziah. Jeremiah ban kahla sungah na tate adin thu ngen un, lampi ah maw, pulsih mang ta hi mai a maw, na tate uh sia mang ta hi, na tate uh adin thu ngen un ci-a kap ngeungeu a Jeremiah bang. Tua ahih ciangah tu laitak Kawlgam ah i dinmun, tu laitak i tuah thu tawh kibang mahmah hi. Ahi hang a tawpna lamah i sim leh bang ci hiam cih leh, Jeremiah, sorry, Habakkuk in tuu khempeuh si khin a, ganbu khempeuh hawm zongin, olive kungte gah loin lengguite a gah kei zongin maw, Topa ka Pasian pen kei hong honkhia pah ahih man Pasian mah ka phat veve ding ci a. Bang hang hiam cih leh Pasian pen keima hatna hi ci ve aw. Sangkah lai-in a lawmte khat Habakkuk ka cih uh leh ut vet lo. Mah zong tawm Habakkuk pian ahih ciang ngaihsa lo kuamah in Habakkuk min peuhmah, na tate uh Habakkuk na a phuak min na om uh hia? Om sam lo. Ahi hang maw guai, Habakkuk a khiatna in pen embrace, embrace a, ngawngkawi cihna hi mai e. Pom tinten cihna hi. Habakkuk in bangmah a pian loh laitak, sumipte a sum a om loh laitak, aina dam loh laitak, gilkial dangtak laitak a Pasian kawi veuveu ahi ve. Pasian a ngawngkawite in gualzawhna mu ding hi. Halleluiah. Tuni ute naute, i kithapiak nopin bang hiam cih leh leitung ahih manin ah nuam den lo ding hi. Haksatna Khristian na hih manin, na pianthak manin nuam zalzal, daupai zalzal lo ding hi. Bang hang hiam cih leh sinna om hi, na picin nadingin. Ahi hang tua sinna pen bang tawh zo ding? Pasian ngawngkawina tawh zo ding. Halleluiah. Tua dingin ah Topan i nuntakna a thakin ah thupha hong pia hen. Ka laibu simna khatah, Standing Strong Through the Storm kici laibu khatah, Christian soldier ci-in ah, Khazih galkapte ci-in ah, Khazih galkapte pen thum tawh na genteh ahi ve. Nambat khatna ah bangci bangin ah genteh hiam cih leh, Khazih galkapte pen, bang hi ta, bawlung tawh kibang hi ci. Bawlung pen nak tah semsem lecin sang zuan toh semsem hi ci ve. Tua mah bangin Khristiante pen haksatna thuakin kinuainet semsem leh a Pasian uh tawh kinaih semsem hi ci. Halleluiah. Tua ciangin a paknamtui tawh kibang hi ci ve. Tua paknamtui pen i nuai gawp masiah a namtuina kizelh lo hi ci guai. Tua hi ciang nang zong na nuntakna haksatna i tuah tak ciang maw, hi sa peuhmah Topa i ci pan ve le mate. Topa i ci pan ve le, i namtuina om pan ahi ve. Lamka lama Pasian mizat Reverend Doctor Khai Za Kham in, Topa hong hausak lel ve, nang met zaw ding na hi maw ci. I thunget ding zong tua hi mai ve om mate. Ei bel hong hausak in, hong hausak in ci, hong hausak tak cia a Pasian a koi a phawk nawn lo ve ang. Pasian sum kisa lo ding e. Topa hong hausak o, nang met zaw ding hi teh. Halleluiah. Tua i thunget dan zong tua ding hi. En tua hi na, bang hiam cih leh, kinuai semsem le a namtuina kizelh hi ci. Thumna bang hiam cih leh, Christian soldier, tapidaw gal, Khazih galkapte pen bang tawh kibang hiam cih leh, sikkilh tawh, sikpim tawh kibang hi, sikkilh maw. Sikpim tawh kibang hi, sikkilh tawh kibang. Sikkilh pen a dek pan nak khet semsem lecin bangci ding hi ta. Thuk tum semsem dingin bangci ding, kip semsem ding hi ci ahi ve. Tua ciang mite i khetna, nuainenna a om takteh i upna ah kipicing semsem zaw hi ci ahi ve. A yang pawlkhatte bel ka lunghimawh khat. Khen ding kisa le kawi thei lai. A kawi ciang zong kisutang thei. Khen in lengmangte pawl zong leng kimu nawn lo. Tua banga a lengmang khawng i om khak di dahhuai sa peuhmah ing e. Dawh hi thiat lel din kikhen kipsak ding maw? Kikhen kipsak ding ina, kip ding hi hang cih tuni-in ah gen nuam hang. Haksatna thuak ta le Paul in ah en vo. Thong sung panin Pasian phat zo veve mawk hi. Tua pen a khalam picinna na gige mawk hi. Halleluiah. Tua ciah Philippi mite kiangah thong sung panin lungdam un ken kong cih kikkik in ah lungdam un ci ve. Thong sung pana thong kia lote a pawlpi mite tungah lungdam un ci. Sia Lian bang galkap palikten man dingin benggawp dingin si le nai tawh om dingin thong sungah lockup ah om dingin Pawlpi upate, pawlpi mite sia bang na ci aw, lungdam vung. Thong sung pana lungdam in ken khat vei gen kik ning na lungdam vo cin ka lai sai siapa paikhial ta. Nak vuak lua uh ei ciang a khuak kisia. Om thei ei ngaihsutna. A hiang Paul lui nuntakna a thusim a picinna pen, halleluiah. Haksatna koi gilkial zong siam ing a ci vele maw? A gilvah dan zong siam ing, zawn dan zong siam ing, hauh dan zong siam ing. Tunin i tapidaw nuntakna ah i picinna pen tua ding hi gige hi. Halleluiah. I zawn hunin zong zawn dan siam ding. Pasian mah Habakuk banga phat veve ding. Pasian ngawngkawi ding. Halleluiah. I hauh hunin zong dena thungen pai cih dana Topa nang met zaw ding na hi a cih mah bangin a mate. I hauh hunin zong, i lawhcin hunin zong Pasian metna hisak ding. Tua dingin ah Topan i pawlpi thupha hong pia hen. Tua ciangin ah nihna ah, chet nihna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, God tests our faith through demands in ah, Pasian in kalh i nuntakna hih pa picing mah maw, hih nu picing mah maw ci-in ah kalh hong nei thei zel hi. In tuate sung lakah hamsa, hamsa mahmah ding pen Abraham hi. Abraham den a gen khin hang, kum 25 a cin khit ciang Pasian in tapa khat bekbek pia in hong tangval cil cianga, hong tangval cianga, hei, zan khat hopin Abraham, tua na neih tapa khat bekbek tua na neih tawh nong bia ding hi, kong lah ding mual ah ci mawk hi. Tua zan Abraham ihmu thei dingah um khol lo kai ve. Tapa khat bek ka nei cih thadah nih a neite zong haksa sa ding hi ve ua maw? Nuai lawmlawm. Topa, hih nong piak ka teek nung ka vuai nunga nong piak hi mawk a, a bangci na hia le Topa takpi mah na hia cia dotna bel tua zan ei leng zong tam mahmah kha ding hi. A Sarah tawh a nupa un a kiho a lai. Tulai bang hileh hih Isaac pen nang, a gol ciang, a tangval ciang bang hileh na ut a, engineer maw, doctor ding maw, kikumkum mai ding kha bang hiam cih leh khat bekbek, Pasian mizat maw, ai na leh kikumkum mai ding. Ahi zongin Pasian in ah na na kalh hi. Koi ciang a upna hiam? Pasian in tua hi mai ve. A mi ta dana uh ah hong teh in a upna koi cia, koi tanpha cih bang a nei hi lo Pasian in. Tua dan tehna om le bel hoih ve. A set tehna om hen la maw? Tua siavuante na bila ngaihdan ang cih ciangah a mi ta bang viu cia ka mai ding. Siate bangin nei mai ding ua kong gei ah hong pawlpi mite hong pai peuhpeuh pen cisa tehna dana a upna koi tan hiam cia na teh zel dingin. 90 valte pen hi lamah pawlkhatte bang viu cia kah vava dingin tawm ai ci thum khawng a tuaksuk ding e. Tua dante pawl hi lamah. Tua bang hi lo Pasian i tehna upna pen. Pasian in ah sin ding maw, sin ngiat dinga Pasian in ah hong pia in, hong pia in ci-in ah, na ngen a, en aw, haksa mahmah ding. Ni thum paina lampi tawntungah, en hih lai mun siangtho thupi ka sak pen Abraham te innkuan pen Isaac hi ta leh, Sarah hi ta leh, a upna uh kal kikim hi ci kai ve. Halleluiah. A upzah uh innkuan khawng maw guai. I upzah, i upna tan pen i kal kikim le nuam ahi ve. Sawma khat khiat dan khawng zong nuam mai e maw. A khatin sawma bang ai ta, a nu pen hat lua, a upna full lua. Koi na sum sawma khat ding ci, a pa, kei a sem pen kai kivele, tutung kicing kei, pe nai lo. Mai kha gawm ding, upna ang kikim lo ciang ai na le. Ai hang, upna kikim hi. Sarah in zong phal hi, halleluiah. Mual tungah hong kahtoh ciang, biakpiakna tau hong bawl in ah biakpiakna tungah hong kilui ta. Hong kilui takte bang ci hiam cih leh, a kilui ma-in sing om khin ta, mei kitawh hi ta. Isaac i dotna pen, Pa aw, ci ve. Pa aw, sing le mei om khin ta a, i biakpiak nading tuuno ve, Pa, ci ve. Khasiat huai dan maw. I biakpiak nading tuuno koi a om hiam, Pa, ci. Hih lai mun santakah phawk ding khat om in ah, a pa in biakpiakna a piak simin tuuno tawh pia den hi cih pen Isaac mitkha ah mang lo hi. Amen. Amen. Tunin ute naute i taten i Lai Siangtho sim khong muhmuh ding zong kisam hi ei guai. Ka nu le ka pan thu ngenngen hi cih zong maw, hong muh ding uh tua thupi ei guai. Halleluiah. Hong muhmuh le len i sawma khat khong zong ka nu le ka pan sawma khat khia zel hi mate. Ka nu le ka pa pen mission a dingin hih bangin pia khia zel hi cih khong hong muhmuh ding thupi sa hi. Pa aw, sing le mei om a, man ta a, kicing ta a, i biakpiak nading tuuno koi ah om mawk hiam, Pa aw, ci hi ahi. Topa in hong sik na ve ci Abraham in. Nung le hen in ah temtawh dawt dingah kisak teh, Abraham aw, na upna ka mu ta hi. Halleluiah. Na ta khat bekbek kei a ding na it sik kei hi. Tua lai mun san teh Abraham a gualzo hi mawk hi ei guai. Amen. Pasian in tua lai mun san takah a tawpna Abraham in biakpiakna nga vei bawl in, Sekem a khat vei in, Bethel a nih vei in, Hebron a khat vei in, Moriah mual a tawpna, Moriah mual a biakpiakna a piakna hi in ah, tua teng panin ah Pasian in a kamciam kipsak phapha hi ve. Topa minthanna hi ta hen. Khat veivei Pasian in demand kal hong nei hi, a i hih zawh loh ding khong zong khat veivei hong kal mai ve aw. Na biang langkhat hong kibelh a langkhat na mai na dawh in cihte pawl. Ahi lo lo. Ci leng lai kei deuh Lai Siang. Lai Siangtho in ci mawk aih ciang maw. Lai Siangtho in ci mawk aih ciang a, na galte na it in cih bang baih lo maw. Tua ciang no hong bawlsiate ading thu na ngetsak un cih khawng e. Tu laitaka inn i lo halhalte ading thu ngetsak ding mawk ahi ve. Topa. Pasian in hong kalh hi. Pasian hong kalh bekbek pen a malin i sim tak ciang 1050 vei om ci zen hi ve. 1050 commands for believers to obey ci maw. 1050. Tuate sung lakah i cin en lehang, Zarephath meigongnu bang huan khat sawh khat bekbek a om ahi ve. Jeremiah ci kha maw. Elijah pai in ah, kei, ka dangtak kei, tui va suah ci. Ei na khawl. Gen khin man, pai khin nai lo na khawl. Ka gilkial. An hong bawl. Kilehkik, Pasian mipa, sawh khat bek, huan khat bek om hi ven. Hih ka huan nading ciangkang nih a tawm kai ve, singkhuah zong hi lo. Ko hih ka nek hi ciah a si ding kai ve. Hi lo, va bawl. Hi mai ve. Va bawl in. Kipan. Sin hi mai. Tua nupi nun zong sin ngam in bawl in pia. A piak khit tak ciang ne. A tapa pa, tua meigongnu pen a tapa tangval ta hi leh bel tawmkhat a lungnuam deuh ding ahi ve. A ta in zong zong thei ding ahi cia phadawm. Hai na, a nu zong zong zo nai lo, neu mahmah lai ding a tuat kai ve. Tua i cianga Jeremiah in zong a ta, ya, i cia cia khong pha le kilawm ahi ve. Ma, na nu bawl siam luam. Hop sawm bel lo, kial laitaka hi sawnsawn. Kial laitaka. Eva inn vak thunget nei thei zelin pawlpi khawngah inn vak thunget ciah khatvei bang ka tuah pen. Nupi khat pawlpi mite na zingsang nai 7 khawng in ah, sia na tu aw, ko va tho pan keh hi ung e, hing kihah phot in la khua lo sia ci. Niangtui hong bawl saisai in ah, tua niangtui tawh Yekhete ta pana moh hong la. Heu sia hi na neu maw ci. Cia khong khat hi ve aw. A tapa pang pai sia, ken maw hite limsa peuhmah hite ka duhte. Va nek kei piak lo, va nek kei ding lem nawn lo ve maw. Na duhte maw. Na ne dia le, na ne le hi pong maw kai ve maw. Na ne dia le hi pong maw. Sia phamawh kei den cia ama ding bawl ni a cih kei hang i lungnuam tuan lo ve. Jeremiah bel tua bang om se lo, na nu moh bawl siam e. Tua a gaih khit tak cia bang ci, va pai o, va nek, no va ding huan in ci, om lopi, i Pasian mipa pen a hai ta ding maw, a bang ci, a cing lo pian maw, om lopi hong huansak ci kha ding ahi ve. A va pai tak ciang, sawh khat le bang ei ta guai, huan khat na na om hi. Topa minthanna hi ta hen. Lamdang sa lua. Heu, Pasian mipa hi a lum o, nang lum nang, ci ko hua lamah lum ning e. Hua a om lo pen om hi maw kaih ciang. Jeremiah, sorry, Elijah, nak sa kei a ihmut laitak a damdam a va pai khiankhian a om lai tam maw ci. Va en, na om lo, na om lo. I Lai Siangtho a bel kimu kei a tua. Hi ding a um pong kai ve, bang hang hiam cih leh. Bang hang hiam cih leh dawp, mihing in a dawp muanlahna, mihing pen a kineite kai ve mah le. Ei dan a bat leh, kei dan a bat leh. A na om tam ci kha ngel ding ahi ve. Va en ding, huan hun nai lo ci a om lo hi phot, halleluiah. Zingsang a huan hun ciang a om hi lel hi. Amen. Sun ciang zong va en sim ding, om tuan lo ding, bang hang huan hun nai lo. Nitak a huan hun ciang om ding hi lel. Bang hang hiam cih leh tam lo lo. Tam lo lo ai cia, ai a kham hi leuleu ve, kham. A tawm dan pen la phuakten, meigong nu sathau um sung, sathau sawh khat zong om lo ci, i gen sawm ciang la sathau sawh khat ci zel. Kei va a buai. Thangah taka sathau sawh khat zong om lo ci. Ale, na en vawle. Bang ci hiam cih leh, kal nih kal thum peuhmah bel muang lain om kha thei ding hi. A yang Pasian zia a tel takteh nuamtakin ihmu ta ding hi. A ansal, a anbung le a sathau bung va velvel nawn lo ding hi. Bang hang Pasian in a hun ciang pia hi ven. Pasian zia ang tel ciang i kha muang hi ve aw. Halleluiah. Picinna i cih pen tua hi gige hi. Tua dingin ah Topan thupha hong pia hen. Ale, nai zong pai zalzal in, a tawpna a thumna dingin, a thumna dingin ci ni, tawpna sak nai kei ni. God tests our faith with money maw, dollars. Pasian in khat veivei sum tawh zong hong sin thei hi. In, tun, i nai tha tawm mahmah. Sawma khat i piak ciah pawlkhatte a ding ka cihna maw. I nai tha bel, i ni tha bel kibang lo. I khasum zong kibang lo thei. Pawlkhatte a ding pen ze-etna pen hong lut lo ding hi. Den a i cih mah bangin a mai kha ciangin ah gawm vet ni a cih khawng. A sawma khat pen a kigen mah bang na leibat khak leh pen loh hun ci om lo hi lel ei. Loh zo ngei lo, lamdang Pasian sum pen tawm mahmah napi in. 10 lo, leitawi pak ni na cih leh 10 bek ci kei o. Lo hak mahmah ding hi. Bang hang Pasian sum hi mawk ta i ciangah. Tua i ciangah tunin upna mah tawh i piak ding zah pen pia veuveu lel ding. Halleluiah. Tua pen a neu ah citakte pen. If you can handle small thing. Na neu cikcik na handle zawh leh, na kaingtuai zawh leh, na lian pen Pasian hong kaingtuaisak ding ahi ve. Amen. Na lianpipi, Topan a neu pan hong pan ding hi e guai. Ka lungsim hong sukha mahmah khat hong gen leng. 2005 kum ZBCM Teen Jubilee a Dr. James Pau Pu hong gen hi in, a piang taktak hi in ka mangngilh theih loh khat. Kum tampi hi ta maw, tu dong ka mangngilh theih loh hong hawm sawn kik hi leng. Cairo, Egypt gamah, Cairo khuapi ah shaman kici kumpi nasem mihau mahmah khat om hi ci hi ve. Hau cih taka hau hi mai. Tua pa pen ni khat kisil dingin a pai in, tua a kisilna khan a lut ma tua tau khat ah a nai pen suai tawh kibawl a vekpi a suai nai hi mai. Tua pen sutkhia in koih in, amah kisil ding a pai leh a nuai a dustbin nin kholna nuai ah tua amah nai suai pen gikaih cianga talsuk in ah tua nin kholna ah kia hi ci. Tua le nin luatna ah tua a nai pen aman zong phawk kha nawn lo in tua kikal a nin luakte in ah luak in tua tawh kipaipih. Kipaipih in sipinte in ah khon, nin buakna a buak khiat ding uh cianga khat in a buak leh tua nai pen hong tolhkhia in, ka lai sai ci tua sipin pa in ah, ka lai hih mawk, ka lai hih nai cin, tua nai pen la in ah hih a mangsakte ka mawk peuhmah lunggim sin cia ci-in, tua ni a nasep khit a zing cianga inn khat khit inn khat hong pai in, tua inn khat hong lut in, siate, van mansak na nei uh hia? Amah khuapi sung hi pen hih khawngah bang a ci tam, ni hala sipinte in maw, nin luakte in ah nin luak thei zel hi ven maw. Tua ni pen nin luak hun hi lo ahih cianga ama puan nikte in puansilh pen nin nemnum nin luakte ahih cianga, nei kei ung, nei kei ung ci. Inn khat lut, van mansak na nei uh hia? Nei lo, nei lo ci. Inn khat khit inn khat lut toto in, tua leh shamante inn sung hong lut, inn kong hong lut in ah kong kiu in, sia aw, van mansak na nei hiam ci. Shaman in a genna hih bangin a gen hi ci. Hih ninluakpa pen a nik van mansak bel ka neih hang, a nikte na puansilh pen ninluakte hi sawnsawn lai. Hih pa peuhmah in mu le cikmah in hong pia lo ding cih pen ka lungsim ah omsa hi ci. Ahi hanga la mansak la nei ahih cianga mangsak ing, vangthat mangsak in. Tua hi leh bang hun in maw, tuma ni thum lai in ci. Ka laisai kituak in ci sia. A ip sung pana hi maw sia cin tua suai nai pen hong lakkhia hi. Kei zong lamdang sa luan, hi mah cia ka la bapbap, ka la bap, na, ka la bapbap. Ka la pak ngam kei hi ci mah. Hun ukten zong lawh pianpian hi ko. A kilawh tuak hi ung e. Ka la pak ngam kei hi ci ve. A la pak ngam lo in ah tua ninluakpa kiangah lawm aw ci, lawm aw. Hih nai pen suai tawh a kibang, sorry, suai tawh a kibawl nai cih thei lo na hiam? Nai cih thei lo na hiam? Thei mah ing, pu aw ci ve. En o, hih zuak lecin maw, hih zuak lecin tampi tak khawng ding cin a, na nikten puansilh khek zo ding cih thadah na tate nangawn maw sang hoih a kahsak zo ding na hi ve. Thei lo na hiam a manphat lam? Tua ninluakpan bang ci, sia aw, hih pen suai na hi, thei lua ing. Zuak leng tampi tak khawng ding. Tua ciah nik hoih puan hoih zong lei zo ding, ka tate zong sang hoih ah kahsak zo ding. Thei mah ing, ahi hang ci sia aw. Tua banga hih dingin a nung ka zuih Jesu in kei hong phal lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Thei mah ing a manphat lam ahi hang a nung ka zuih Jesu in kei tua bangin ah hih dingin hong phal lo hi. Tu-in ah ka lungnuam ta hi ci ahi ve man. Tua le ua shaman in lamdang sa lua, tua hong gen lian pen vantung mi bangin ah ka mu lian hi ci. Lawm aw, hong pai in, tua na gen Jesu thu kei hong gen in, kei hong hilh in ci-in ah ngawngkawi in a inn sungah lutpih hi ci. Genpih in tua shaman piangthak a kumpi nasep khawl lian in USA ah mihau ahih manin ah, sumhau ahih manin ah USA Lai Siangtho sang kah in a zawh ciangah pawlpi khat dingin 2005 kumin ah Cairo khuapi ah pawlpi a din pen 2005 kumin member 3000 val ta hi ci zen ve aw. Ninluakpa khat tungtawnin ah mi 3000 val khamangthang kiman hi mawk hi. Jesu mel kilangsak ahih man Pasian minthang hi. Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Ka tawp nadingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian in leitungah hamsa ka sak penpen, God test us through delay. Delay, zekai cih limlim. Maw, zato, appointment pai zato, ei hun ni le ki-ut kei. Mi bang, tua siavuante bang, ei mai-a te pawl bang damdam a, tua hih suk mengmeng lo. Ei leitung pen ei bekbek hi leng ka ki-ut ahi ve, a hiang leitungah ei guak khong om teutau leng nuam tuan lo ding e. Mi khong i hazat kei hang maw. Ei guak khong vak halal leng tua hi. Malaysia khong no guak khong vak halal leng ci nuamsa tuan lo ding ahi ve ua. Man mengmeng le hoih ding ci. Na khat peuhpeuh kingak lah hi mai. Kingak lah. In ahi hang Pasian pen kin lo lo, zekai lo a hun la Pasian hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Lazarus cina in hong gimteh Martha pai in ah Jerusalem le Bethany pen tai nih val khol lo ding, khe tawh pai leng nai khat bek khong a kipai ding hi lel ahi ve. Topa aw, na lawmpa cina hi, hong pai inla hong damsak in ci. Jesu in kong pai ding hi ci pai pah lo. 4 days late maw. Ni li kai hi zen ahi ve. Tua kal a bang ci, Lazarus si kivui ta. Ni li khit khong cia Jesu in ah Peter te kia, "Ei Peter, Johan te, Hangpu, pai ding. Lazarus kia pai ding." Bang cia, lawmpa ihmu. Jesu in ihmu ci le, ihmu le hoih ve le. Tel lo cia siang gen vet si. Si, siang gen vet. Pai uh. Pai teh. Bang ci hiam cih leh, Lazarus na si khin hi mai ta. In bang hiam cih leh Jesu hun lai-ah ei bel i sih ciang kisukvu hi veng maw? Amau bel kipheivu i ci mai ni maw? Suang tawh Jesu bang a pang lamah suangpi tawh cia kisin hi na. Koi tengah vu nei vuam cia a gen nawn kei o. Martha bang heh lua ta. Topa, na gen bek zong ni li sawt ta, namsia lua. Ya, a Pa Thangte, a Nu Cingte zong pai mang ta. ZAC khangnote in zong manda teng phel ta. Phel mang ta. Om nawn lo, mi handal zong ko a vik man hi ta, handal. Man ta om nawn lo, ci hi lo. Jesu in a koi-ah vui na hi uh hiam, ci. Koi-ah vui na hi uh hiam. A mun hong hilh in. A mun pai. Misi pen uih baih mahmah veve ve maw. Puan tawh. Kei bang bel Jesu in, Lazarus hong tho mai ve ci. Ci ding a um pong kai ve. A suang kilik ding uih lua di ven. Ki um cip hi lai ve. Lazarus hong tho maw. A Jesu aw pen misiten zong za hi lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tho lian a mai-ah ding lian. Kiphelkhia. Lazarus tho hi. Pasian minthang hi. Amen. Amen. Thuciam Lui le Thuciam Thak kikal kum 400 val sawt, Dark Age kici in ah, kamsangte peuhmah tungah zong Pasian mal khat zong thu gen lo. Pasian aw kici peuhmah om lo, intertestamental period ci in ah. Pasian aw kiza ngiat lo. Pasian in mi kuamah hopih lo. Kamsangte la hopih lo. Siampite la hopih lo. Mi siangthote la hopih lo. Kum 400 val vilvel. Pasian dai, God silent. Ahi hang tua khit teh Pasian in leitung a dingin ah na lian penpen hong sem in Bethlehem ah leitung mite in tawntung nuntakna a ngah nading a Jesu hong suak hi zen ve aw. Amen. Halleluiah. Tuni-in na nuntakna Topa hong dawng nawn lo maw? Topa bangci dan na hia? Topa dai si teh, sawt dai si teh, ci-in ah lungkhamin om kha ding hi teh. Ahi hang Pasian na muanna, na nutsiat kei nak leh nang a dingin Pasian in na lianpi a na gelgel hi mawk hi. Amen. Amen. Topa in hong sep ni ciang lamdang ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin i nuntakna ah tuni-in ah sinna a kithuak den hi. Dawimangpa in mi khem a, Pasian in hong sin hi. Test hong sin hi. Ka ta koi tan hiam a upna, a picing ta hiam ci-in Pasian in hong sin den hi. Tua sinna tuni-in ah lungdam taka sang a, picin lam a manawh tapidawte ahi dingin ah Topa in i nuntakna thakin ah thupha hong pia hen. Siapa in ah nekkhawm zong ci ahih manin ah ken hong zom to suak ning in, tua nekkhawm i hawm ma in ah, i pai ma in ah, siate in hong huh mawh lo, upate in koici dan a gel cih zong thei kei ing in ah maw. Hehpihna tawh lam a kaite hong pai in ah Topa in sem thei hi cih maw. I vekpi in ah sa ziahziah ni. Van gik bel khat tek nei den ding hi, nei tek ding hi hang maw. A lem teng ding ni in, a lem lo teng bel phamawh lo, nau tawh om laite. I vekpi in ah thungetna Topa, i van gik teng Topa mai-ah sungkhia in, Topa nang sem thei teh, Topa nangman hong sepsak thei teh ci-in ah lungsim khempeuh pia in Topa tungah ki-apna i mun tek panin ah nei in thu ngen in, tua khit tak ciang ken a tawpna hong khum ding ing a, tua khit tak ciang tu kik in ah nekkhawm ah lut to ding hi hang cih, tua gen ni in ah, hehpihna tawh lam a kaite in Topa in sem thei hi. Tuni-in i vekpi in ah mitsi ni aw guai. Leitung taksa mitte si in ah kha mitte hong in, van gik pua gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna hong pia ning, ci-a hong sam Topa hi a. Topa in na nuntakna ah na haksatna hong puakpih peuh leh tuni-in ah na zawh lah ding khat zong om lo a. Tuni-in Topa in Kha Siangtho tha mah tawh nawkin kalsuan peuh lecin Topa in ah hong zawhpih ding cih phawk kawmin, tuni-in Topa tungah kiko in, Topa tungah thu ngen kawm ding hi. Leiba thangba zong hi kha inteh, damlohna zong hi kha inteh, UN vai khawng zong hi kha inteh, Tua ciang na maban ding, na tate nuntakna maban ding na ngaihsut ciangin zong bingsak kha mai ni teh. Tunin na innkuan vai zong hi kha inteh. Na pasal tungah zong hi kha inteh. Na zite, na innkuanpihte tungah zong hi kha inteh. Haksatna tunin nang guakin na puak leh pua zo lo ding ci. Topa aw, puakpih in. Topa aw, hong zawhpih in ci-in ah, i vekpi in Topa mai-ah thu ngen khawm ding hi hang. A piak thei lo zong om lo, i sim hi, na min hong pahtawi hi. Amen. Topa in sem thei hi. Oh, ute naute, tunin bangmah piang thei nawn kenteh na cih laitak nangawnin Topa in hong sepsak thei lua hi. Topa in hong vengsak thei lua hi. Topa in hong gualzawhpih thei lua hi. Amen. I Topa mai-ah sungpia in kiko in thu ngen khawm ding hi a. Halleluiah. Thei hi, lungkham buainate gualzawhna tawh hong neisak hi. Tunin ka kah laitak, Topa hehpihna hong nem in. Vangim khua a gim mi aw, hong pai in, tawldamna kong pia ding. Amen. Amen. Ka kahna awte zong lakna tawh nong neisak hi. Topa khut in sep lah nei lo. A piang thei lo zong om lo. Nisim in na min kong pahtawi hi. Na min kong pahtawi hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, cihna zongin a dong hi. Amen. Topa in sem thei hi. Topa in sem thei hi. I omna ciat panin ah Topa mai-ah vekpi in ah kiko in, i haksatna, i vangik teng, nisuang het lo, zum het lo, maizum het lo in Topa khe tungah i vekpi in ah pulak khawm ni. I vekpi in ah thu na ngen un, thu na ngen un. Topa in hong semsak ding hi. A piang thei lote zong a piangsak Topa hi. Topa in na upna tungtawn in hong semsak ding hi. A nungta Pasian hi, a vanglian Pasian hi. Na upna ciacia, na upna tungtawn in hong sem ding Pasian hi. Aw, tunin Topa nangmah hong sam ung ei. Ka upna uh hong picingsak in. Aw, ka upna uh hong khangsak in. Nangmah tungah Topa kinga zo dingin tunin thathak hong guan inla, nangmah ompihna Topa tunin hong tangsak ta in. Aw, minthanna pahtawina khempeuh nangmah hi ta hen. Aw, Topa, tunin nangmah hong sem dingin nangmah hong sam ung ei. Kha Siangtho aw, tunin nangmah hong puak ung ei. Kha Siangtho aw, Pentecost ni-a na kipuak bangin ah Topa hong kipuasuk inla, mimal khat ciat nuntakna, aw, Topa hong sem o maw. Hong sem o, suangpi panin tui a phulsak nangmah, tui kha a khumsak nangmah hi teh. Aw, tunin na vangliatna, aw, na mai-ah hong kiko mimal kim khat ciat nuntakna, Topa, nangmah in Topa hong piangsak takpi o, hong tungsak takpi o, na hehpihna hong musak o, Pa aw. Halleluiah. Halleluiah. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa in sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong neisak hi. Vanglian Pa Pasian, lungdam ung ei, tunin Pa aw. Na hehpihna tokhom ah na ta hih zah nong kaihkhop manin lungdam thu hong ko ung. Amen. Aw, vangik pua gim mi khempeuh ka kiangah hong pai un. Lungsim tawldamna hong pia ding hing ci-a deidan nei lo a hong sam Pasian, nangmah khephungah kong pai uh hi. Amen. Tunin na tate pulakna khempeuh gimnamtui in hong sansak inla, Amen. Vangik khempeuh hong tolhkhiasak mang ta in. Amen. Mabing khempeuh ma kihong ta hen. Amen. Damlo khempeuh in damna ngah ta hen. Amen. A suakta lote in suahtakna ngah ta hen. Amen. Aw, thanemte in thakhauhna ngah ta hen. Amen. Nangmah maipha a mu na tate hong hisak ngiat ta in. Amen. Tunin ah Topa na kammal tungtawnin ka sim ka zak mah bang un ah, kha sungah a picing semsem, nangmah maipha a mu semsem mimal kim hong suaksak ta in ci-in, Amen. Jesu min tawh na hehpihna ngenin thu ngen vanglian kong biak uh Pa Pasian aw. Amen. A leh vekpi-in ah tuni in ah nekkhawm lamah pai ni mate. In ah nuam hang ei in, worship team te zong mah. A le, lungdam hang ei, nuam hang ei. Tu zingsang in ah, nasepna gam ahih manin ah, i shift uh, i hun uh kibang lo maw. Pawlkhatte sun a man om, pawlkhatte zan a man om ahih manin ah, tu zingsang a ne kha lo teng, i Topa hong sawlna ahih mah bangin ah, Jesu Honpa le Topa sangin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh a kituiphumna a tang khinte i nek ding ahi hi, cih tuni-in ah gen nuam ing. Hih nekkhawm i nek manin ah gupkhiatna a kingah hi lo hi. Gupkhiatna a ngah mite in a zat ahi hi. I Topa hong pai kik ni madong tuni-in ah i Topa sihna phawkna in ah a zangkhawm ding hi hang cih tuni-in ken a masa in ah hong gen nuam ing. Hihte pen lenggah tui maw. Hehpihna tawh hong ding le uh cin mate, tu zingsang a a ne kha nai lote in a mun a hawm maw, ai kei hiah hih a mun a hawm maw. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm cih maw, tua tang khat le a sak kik khawng sa in ah, tua sung in ah hiah khangnote, hiah siate in ah hong hawm pah ding a, den ciangin ah a kibang in ah zangkhawm, sorry, hehpihna tawh lungdam kohna nei phot ni aw. Kin bawl nuam lua. In lungdam kohna nei phot ni. I Topa Jesu a kilehhek nitak in ah nungzuite tawh inn dei tungnungah tukhawm in ah khomun la in Topa tungah lungdam ko cih i muh mah bangin ah a masa pen in ah i vekpi in ah mitsi in Topa tungah lungdam kohna a nei hi ding hi hang. Vanglian Pa Pasian, lungdam ung ei, mimawh mikhialte gupkhiatna ka ngah nadingun, tatkhiatna tawntung nuntakna ka ngah nadingun ah nangmah in na Tapa Jesu hong sawlin, singlamteh tungah ka mawh ka khelhna ko thuak ding teng hong thuakin na sate kibalnenin na site hong luangkhia hi. Jesu aw, vantungah na kahtoh ma-in nungzuite tungah na vaikhakna om mah bangin ah, tuni-in piangthakte nangmah nungzuite in nong vaikhakna om mah bangin ah, na sa tangin hih khomunte, na si tangin ah hih lenggah tuite a zangkhawm ding ka hi uh hi. Hih hong kipiakhia, hong buakhia, hong kibalkhia na sate le na si hangin ah lungdam thu a thakin ah kong ko uh hi. Hih ka zat uh tak ciang mimal kim nuntakna a thakin nangmah itnate phawkin ka sung uah nangmah kong itna uh a khanna hong suaksak ta in ci-in lungdam ko kawmin ah Jesu min tawh thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. In ah hong hawm ding a, den ciangin ah a kibangin ah ne khat in ah den ciangin ah ne khawm ding hi hang. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Ute naute, asate in ah hong hawm mangngilh kha khawng om hia guai? I tutdan khat veivei a lem loh manin ah kikansuak khawng zong om kha thei manin, a le lungdam hang ei, i vekpi in ah ngah kim i hih manin ah nuam mahmah hang. Tua ciangin khomun la-in balnena, hih in note at dingin ah a kibalnen keima sa ahi hi. Kei na hong phawk nadingin ah na ne un ci-in ah i Topa hong vaikhakna om bangin, i lungsim tawng panin ah lungdam kohna le ki-apna tawh a kibangin ah ne khawm ding hi hang. Jesu aw, lungdam mahmah hi ung. Sih nading, tawntung sih nading a om, a om kim lai ka dinmun uh hong kheksak nangmah na hi hi. Tawntung nuntakna hong pia Jesu aw, lungdam mahmah hi ung. Hih na thuakna khempeuh ko thuak ding hi a, na sate hong kibalkhia in, gawtna, kahna, cilphihna khempeuh nong thuaksak hi. Hih bangin ah na sa hong kibalkhiatna in kote adingin ka damna uh ahih manin lungdam thu kong ko uh hi. Nong vaikhakna om mah bangin ah na sa tangin a zang hih khomun mimal kim khat ciat tungah pumpi taksa damna, kha damna hong tungsak ta in. Amen. Jesu min tawh lungdam ko in ah ka zang khawm uh hi. Amen. A le, tua ciangin hai zong la a, hih hai sungah a om lenggah tui in keima sisan tawh a kikipsak thuciamna thak ahi hi. Kei na hong phawk nadingin ah na zang un ci-in ah, tuu sisan, keel sisan kum khat bek a kimang kim lai, tawntungah a kimang dingin ah a sisan hong bua Jesu lungdam kohna tawh hih lenggah tuite, thuciamna thak a kipsak lenggah tuite a kituak takin ah lungdam kohna tawh an zang khawm hi ding hi hang. Ka mawhnate uh sihna, tawntung sihna a tung ding kim lai, hotkhiat nading lampite kihong sam a, gan sisan tawh a kithoih hang kum khat bek kizang thei-in omin, mihingte mailam ding bingin a om laitakin, nangma sisan mahmah tawh Jesu aw, thuciamna thak nong bawlsak a, tawntungah kimang ding tuni-in ah thuciamna thak ka ngah manun na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Hih na si tangin ah hih lenggah tui a zang mimal kim tungah Topa damna hong tungsak ta in. Amen. Lungsim damna hong tungsak ta in. Amen. Pumpi damna hong tungsak ta in. Amen. Khalam damna hong tungsak ta in. Amen. Aw, suakta lote zong hong suaktasak ta in. Amen. Nangma mai-ah bawlkhelh sepkhelh ka neih leh zong a thakin hong maisak ta in. Amen. Nangmah kong it semsemna hong hisak ta in. Amen. Jesu min tawh lungdam ko in ah ka zang khawm uh hi, Pa Pasian aw. Amen. A le, i vekpi-in ah dingto dih hang a, phatna la sa in, pulak nop khawm lai dia sia, announcement dan. Zing ciangin ah worship te in ah music, solfa sin ding hi in ah, ahi zongin ah i thungetnate pongman om ding hi maw? Nai 8 le nai 9 kikal thunget om ding, thai ciang nai 8 le nai 9 kikal thunget om ding. Tua ciang Sia J.K. Kam tawh Sani ni zan, Sani, Nipi sun, Nipi zan cialpi nei ding i hih manin ah, Sani ni zan zong bus kitaisak ding hi maw? Tua lai munah a lawptakin ah Topa maipha zong khawm dingin ah Jesu min tawh kimuak nuam hang maw? Hi in ah Nili ni pen a poster a ngak mai ni maw? Nili ni zan vai ding pen maw tawh. A le, lungdam hang ei, tua hong kipulakte lungsim ah ciamteh kawm ni inla, a pawlpi phatna doxology phatna la sa in thupha piakna tawh tuni biakpiakna a mansak hi ding hi hang. Thupha piak, phatna la sa ni maw? Thupha khempeuh hong pia Pasian, Phat un pahtak le Kha Siangtho. Tuni ZAC biakbuk siangtho sungah Topa maipha zongkhawm ding a hong pai ei a mi siangtho khempeuhte tungah a kammal a thu i zakna om mah bangin khalamah picing toto in a gualzote suakin ah Jesu mel a kilangsak a tate thu-um mite i suah theih nadingin i Pa Pasian kiang pana hong pai a itna thupha, Topa Jesu Khrist a Tapa Jesu Khrist tung pana hong pai a gupkhiatna le Kha Siangtho ompihna, lamlahna, makaihna, hanthotna in tua kipat a tawntung a tawntungin eite tawh hong omkhawm den ta hen. Amen.